Ҳмилаҭтә интересқәа изызкуи ишԥахьчатәу, ишԥахьчатәу иахьа ҳхьыԥшымра? Абарҭ азҵаарақәа гәҭыхас ирымоуп ҳуааԥсыра. Хәлыбзиақәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны Афырхаҵа Аслан Кәабахиа, Леонид Чамагәуа, Алмас Џьапуа. Ареспубликатә политикатә партиа «Амцахара» ахаҭарнакцәа, Аԥсны Афырхаҵа Виктор Тәанба, агәымшәаразы амедал занашьоу Виачеслав Кәакәасқьыр, Анеза Ҭарԥҳа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Ҳаиҿцәажәара хацсыркыр сҭахуп азеиԥш зҵаарала. Иахьатәи аамҭазы ишԥахьчатәу ҳмилаҭтә интересқәа, иҟоума иахьа ашәарҭара ҳхьыԥшымра иаԥырхагоу? Иҟазар, иарбану уи? Насгьы исҳәарц исҭаху, ҳара ҳхьыԥшымра ашәҟәаҟны мацара иарбаны акәымкәа, нас ииашаҵәҟьаны иҳамазарц азыҳәан, иаҳзынхарц азыҳәаны, ҳтәылазы ихадоу азҵаарақәа, аҭыԥантәи амчрақәеи амаҵзурақәеи ирыӡбалартә еиԥш ҳзаанхома? Иҟаҵатәузеи убри азы? Ҳалагап Жәлар Реизара адепутатцәа шәыла. Аслан Алексеи-иԥа. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшра. Асҭанда, Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭара ианакәызаалак иҭагылазаалак изакәу иоуп. Аԥсны хәҷуп, ҳмилаҭ хыԥхьаӡарала ихәҷуп. Ҳазҭаху раҵкьысгьы ҳазҭахым рацәоуп, иҳаҵашьыцугьы рацәоуп, ҳара ҳаҩныҵаҟа ҳаиҿымкаарақәагьы рацәоуп. Ишԥасҳәари, макьана 22 шықәса ҵуеит Аԥсны ахақәиҭра аиуеижьҭеи, макьана ҳгәы рҭынчны ҳаԥсадгьыл ҳара ишаҳҭаху еиԥш еиқәшәит, ҳхьыԥшымра ҳара ишаҳҭаху еиԥш еиқәшәит ҳәа макьана аӡәгьы изыҳәаӡом. Апроблемақәа даара ирацәоуп, аха бзиарас иҟоу убри ауп, апроблемақәа ҳмилаҭ зегьы иалацәажәоит, ауаҩы апроблема анибо, аӡбарахьгьы ихы игоит. Уи азыҳәан урҭ апроблемақәа уаха ҳрылацәажәозар акәхап, уажәы хаҭала ари салагар, сааҭкгьы иадхалоит ари апроблемақәа изыхҟьои, иабаҟоу, иабану. Ҳара еиҭагьы исҳәоит, аха акы заҵәык ауп ҳарҭ ҳаиқәзырхо, аӡәыкны аибашьраан еиԥш ҳапроблемақәа рыӡбара ҳалагар, ихаҳҭаху, ҳажәлар ихырҭаху аус аҟны ҳкылсуеит. Леонид Михаил-иԥа. Абра Аслан Алексеи-иԥа ииҳәаз адагьы ак ҳәатәуп. Сгәы иаанагаӡом, аиаша уҳәозар, нас ара иаҳҳәо ҳазегьы акы акәхоит. Сара излеилыскаауала, ҳагәра еибаганы, ҽазнык исҳәоит, ҳаидгыланы, ҳаҩныҵҟа ҳаҽҳарӷәӷәар, аус ҳур, аӡәы атәым милаҭынтә иаҳзааишьҭуада, анантә иаҳзааго, ана иаҳзаарго акәымкәа, ҳхатә џьабаала ҳхы ныҟәаҳго ҳалагар, ҳаӷәӷәахоит, ҳхьыԥшымрагьы ыӡӡом, ҳхақәиҭрагьы ыӡӡом, ҳԥеиԥшгьы бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Алмас. Хәылбзиа, аҩызцәа, сара абра иацсҵо, рацәак иацсҵо ҳәа егьаҟам, аха иара абра шәа, Асҭанда, шәшазҵааз еиԥш, ашәарҭарақәа ахаан инҵәаӡом, еснагь иҟалоит ашәарҭарақәа. Уажәы адагьы, уажәы иахьатәи ашәарҭарақәа анцалак ашьҭахь даҽа шәарҭарақәак ҟалоит, аҳәынҭқаррақәа зегьы ус еиҿартәоуп, еснагь ашәарҭарақәа ыҟоуп. Аха абра Леонид Михаил-иԥа ишиҳәаз еиԥш, зегьы иреиҳау азҵаарақәа рыҟны, амилаҭтә зҵаарақәа рыҟны аидгылара ҳаур, иара аибашьра ахаан еиԥш иахьа абас аԥсадгьыл азы еицәоу азҵаарақәа дуқәа рыҟны аихаҵгылара ҳаур, аилибакаара ҳаур, усҟан акы иацәшәатәуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, усҟан ҳаихо џьысшьоит. Абри азҵаара жәдыруеит, азин сышәҭозар, «Амцахара» ахаҭарнакцәа, инацҵангьы сшәазҵаауеит. Еилкаауп, оппозициа еснагь амчратә структурақәа ишроппоненту, нас, уи еилкаау усуп. Аха абра зҵаарак шәысҭар сҭахуп, уи азҵаара нас адепутатцәагьы аҭак ҟашәҵар шәылшоит. Абри ҳара ҳтәыла ашәарҭара ашәарҭадара иадҳәало астратегиатә зҵаатәқәа рганахьала амчратә структурагьы оппозициагьы еидгылар, еицхыраар ахәҭоума, шәгәаанагарала, ишоппонентцәоугьы? Иахәҭоуп. Иахьа, нас, ара сҩызцәа, нас, адепутатцәа ирҳәеит, ҳаибадырт ҳазегьы, иахьа абри аус аҿы ҳанеиқәшәа, нас, абра еилҳарго аус аҿы, зегьы, нас, мнениес ирымоу акны абра ҳаицәажәаны абри иалагаанӡа даараӡа сгәы иахәеит. Ҳара ҳаидымгылар, ҳара ҳус акны ианыҟамлалакгьы, атәым милаҭқәа ҳара рхы иархәаны иҟалоит абри ҳхьыԥшымрагьы хьысҳахар ҟалоит, иара ҳаиааирагьы аҵыхәтәантәинӡа имнеиргьы ҟалоит. Иахьа адунеиаҿ аԥсҭазаарақәа ижәдыруеит, аҳәынҭқаррақәа шаҟа ишьақәгыланы, иӷәӷәаны, изхаҵаны иҟоугьы 10 мш, 15 мш рыла еиқәыбга ицоит. Убри ҳамыхьырц иахьа даараӡа ҳазхәыцроуп. Ииашоуп, ара аҷкәынцәа ирҳәеит, иаҭахуп, нас иахьа абри есымша аӡәы ҳнапы имҵакны ҳиҳәар аҵкьыс, ҳхатәы иаҳартыроуп, абри, нас, финансовое положение шьҭаҳхроуп. Избан акәзар, убри шьҭаҳамхакәа, аҽԥныҳәа есымша аурыс аҳәынҭқарра иаҳзыҟарҵар, адана, акы бзиарак ҳзыҟарҵаргьы, аҽԥныҳәа ҳарҭо иабаҳҭаху? Иара аԥсуа ҳәынҭқарра, иара ахы ныҟәнагаратә иауп. Иахьа дыҟаӡам аԥсуак, амла кны иԥсоу, аҵәуареи аҳәаркьыреи ҳашьцылара еицәоу ҳашьцылоит, нас ҳара ҳхылҵогьы уи иашьцылара иалагоит. Иахьа аԥхьа иӡыргыланы, ажәлар леидгыланы аусгьы руроуп, нас аполитика иаҿу аполитика даҿызароуп, аус, ақыҭанхара иаҿу уигьы даҿызароуп, ари аашьара аԥхьа идыргыланы, ҳаашьара ркажьны аусура ҳалагароуп. Убысҟан аҳәынҭқарра ӷәӷәахоит, ишьақәырӷәӷәоит, сгәы иаанагоит, аԥеиԥшгьы ҟалоит. Иахьа ҟаҳамҵароуп ҳара убри аҩыза агхақәа, ҳара 10 шықәса рышьҭахь, 15 шықәса рышьҭахь ҳҵеицәа игылоу, ҳмаҭацәа, абарҭ аиааира рган, аха аиааира рзымхьчеит, ирымгазар иаҳа еиӷьын ҳәа абас ҳзырҳәо ҳхы ҟаҳамҵароуп. Иахьа аԥхьа идыргыланы, сара сгәы иаанагоит, аидгылара аҭахуп. Аидгылара ахьыҟам, ԥсҭазаара ҟалаӡом. Аныза. Араҟа ишазгәаҳҭаз еиԥш, аԥсуа дшаԥсыуоу, иԥсадгьыл Аԥсынра шакәу, шьала-дала иаҳзааигәоу, царҭа ҳамаӡамкәа, ҳазшаз иҳаҭәеишьаз ҳаԥсадгьыл аҿы ҳшыҟоу анеилаҳкаалакгьы, ахьчарагьы уадаҩхоит ҳәа сгәы иаанагом. Шьала икәабо ҳаԥсадгьыл, сашьцәа рыла ихьчо ҳаԥсынра улакҩакуа унахагылалагьы иухәлаччо рацәахоит. Уара ишутәу дырны, уда ԥсыхәа шамам еилкааны, уԥсадгьыли убызшәеи зегьы еидкыланы, жәларык ракәны аус аҿы ацәажәара зегь ҳаӷәӷәоуп, ҳаԥшӡоуп, ҳанааиуа ажәа ԥшӡақәа зегьы еибаҳҳәоит, аха аус аҿы еидгыланы ҳаԥсынрада царҭа шҳамам анеилаҳкаауа, ахьчарагь мариахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Виачеслав Евгени-иԥа. Ари азҵаара аҟны амилаҭ ахақәиҭра аиқәырхара азыҳәан сара сгәы иаанагом ҩ-гәаанагарак ҟалоит ҳәа. Амилаҭ зхы еиқәзырхарц зҭаху, милаҭҵас инхарц зҭаху, даҽа гәаанагарак ҟалашьа амаӡам. Ҳара, нас, амцахара аҟынтәи, уажә сара, ҳара, нас, аоппозициа ҳауп, аха ҳара апарламент аҟны акәӡам аоппозициа зҳазуа, анагӡара мшқәоуп, уажә ара ус иалҵит, апарламент ауп уажәы иахьа ҳзацәажәо, аха апарламент акәӡам, исымоу еилышәкаазар акәхап. Еилыскааит, еилыскааит, аха сара уи анагӡара мшқәа аҟынтә иҟан, иаҳа еимаҳкыр, еиҿаҳкыр, иаҳа исгәаԥхон, нас, знапы иану арҭ апарламент, уи даҽа, ну, ветвиуп, аха иагьамаӡам, иара азҵаара ҳалацәажәар, ҳа ҳпозициа ажәлар рҟынӡа инаҳгароуп хықәкыс иҳамоу. Иацы ҳара амцахара аҟынтәи аҷкәынцәа ҳрышьҭын, хҩык, апрезидент иангьы ҳаан, абри азҵаара аӡбахәгьы, абри азҵаароуп ҳазнеиз, иаҳҳәеит, абри азҵаара аҟны ҳара ҳашидгыло, уа валашьа амамкәа, хьаҳәа-ԥаҳәа амаӡамкәа ҳаидгылоуп абри ҳара ҳхақәиҭра, ҳхьыԥшымра аиқәырхара азыҳәан. Иара, нас, аҳәынҭқарра дахагылоуп, иара иусқәа, инапынҵақәа рацәоуп, уи зегьы дрызхәыцлароуп, нас, аҳәынҭқарра аҟны иҟоу амал, ашьала, аекономика, аполитика, ҳәаанырцә иҟоу, араҵәҟьа аҩныҵҟа иҟоу. Аха иара аконституциа ишаҳәо ала, абныҟатәи аусқәеи аҩныҵҟатәи аусқәеи иара иоуп аԥхьа знапы иану. Убри аҟынтәи аҭакԥхықәрагьы иара имоуп аҟынтәи, убри азы акәын иара иҟны ҳзааз, иаартын иаҳҳәеит абри азҵаара, уи иара уажәтәи апрезидент иоума, уаанӡа иҟаз иоума, даҽаӡә иоума, уи еилагара шаҳамуа, аус адгылара ахьиҭаху ҳашидгыло абри ахақәиҭра азҵаара аӡбара аҟны. Егьыс ҳара нас џьара ҳадунеихәаԥшышьа џьара хәыҷык-хәыҷык еиԥшымзар, уи ҽакуп, уи ҳара ҳаҩныҵҟа иатәуп. Ари азҵаара аҟны даҽа, сара, нас, уи срадикалӡам дунеихәаԥшрала, аха ари азҵаара аҟны са срадикалуп, уаҳа даҽакала ихәыцуа сагьацәажәар сҭахым, Аԥсны ахақәиҭра абриаҟара ԥсҭазаара ақәҵан аҷкәынцәа, абриаҟара џьабаа, абриаҟара блокадагьы, абриаҟара аибашьра ашьҭахьтәи агәаҟрақәагьы, уаанӡатәи ахынҭаҩынҭрақәа зегьы ҳхыганы ахақәиҭра ҳнапы ишыҟоу, Ус џьара ҟәрышьк азыҳәаноума, пенсиак азыҳәаноума, ус аҭира, аԥсахра, ари сара ус иҟоу, ус ихәыцуа уаҩы дагьысҭахым, сашьа гәакьа иакәзаргьы, сагьиацәажәом уигьы, ахақәиҭра, ахьыԥшымра ахьчара аҟны дарбанызаалакгьы сидгылоуп, убасоуп амцахара аҟынгьы ахәыцра шыҟоу. Адепутатцәа акрацышәҵар шәҭахума? Ирҳәаз еилкаауп, уаҳа ззыразым акгьы ыҟам. Ара, Слава изиҳәаз еиԥш, ари дарбан ԥсыуоу ари апроблема аҟны ирадикалым, са дыԥсыуоуп ҳәа дысԥхьаӡаӡом. Ҳхьыԥшымреи ҳхақәиҭреи ҳарҭ аԥсуаа заҟа ҳахӡыӡо еиԥш, егьырҭ атәым милаҭқәа иҳаланхо, убарҭгьы убас ихӡыӡоит. Ҳарҭ шьапԥынҵала ҳхьыԥшымра ҳанагәыҵас, дара зынӡаск иҟамшәа иазныҟәоит. Убри азыҳәан ара даҽакала ахәыцра ҟалашьа амаӡам. Абри ахшыҩ ҵакы-ҵакы иацысҵар сҭахуп, нас, ҳтәыла аԥеиԥш ҳаналацәажәо, ҳхьыԥшымра ҳаналацәажәо. Нас, ишдыру еиԥш, аполитикаҿы аиҩызара злашьақәгылоу аинтересқәа реиқәшәара алоуп. Ииашоуп, иахьа Урыстәыла ахадараҿы иҟоу ауаа ҳара ҳинтересқәа ирҿагылаӡам. Аха иҳамоума агарантиақәа, иаҳҳәап, 20, 25 шықәса рышьҭахь Урыстәыла ахадарахьы ишымнеиуа аполитикцәа ҳара ҳаинтересқәа хьаас измам? Убри азыҳәаны иахьа уи ҳазхәыцыр акәӡами, насгьы мчрала ҳанеиҟарам, ишԥаҳахьчо, еиҭа сазааихуеит абри азҵаара, иахьа иҟаҳҵои? Сеиҭалагахума? Шәеиҭалага, Аслан Алексеи-иԥа. Иашоуп, Асҭанда, ҳарҭ абра итәоу аҷкәынцәа изымдыруагьы аӡәгьы иҟаӡам. Алмасгьы усҟан дыҷкәынӡан, 10, 15 шықәса ихыҵуан аибашьра анынҵәоз. Егьырҭ аибашьцәа роуп итәоу зегьы. 55-тәи ашықәс азыҳәан убас иҟалеит, Аԥсны иалҵны ицеит аурыс мчқәа абра иҟаз, аҳәаа зыхьчоз. Усҟан Владислав Дуӡӡа, 85. 85, саҭашәымҵан, 85, Владислав Дуӡӡа ихигаз ҳдыруеит. Гәыкала дрыҳәон, иҟашәымҵан, шәымцан, шәаангыл, ҳаурыс генералцәа. Аха Ельцин иҟынтәи априказ ыҟан, иқәымҵарыда ԥсыхәа имоуп. Иахьа аурыс ҳәынҭқар аԥсуаа даҳзыразуп. Дҳацхраауа, дҳавагылоуп. Ари есымша иҟалаӡом, ус ҟалашьа амаӡам, дыҩхаангьы ҟалашьа амаӡам. Аха заҟа абарҭ ашықәсқәа, заҟа ҳхы иаҳхархәеи абри аурыс изыразра ҳзаҳаны. Ҳарра мчқәа ԥхьа иргыланы, ҳҳәаа ахьчараҟны заҟа ҳара иаҳхьчои? Уаҵәы есымша ицәгьоу уазхәыцуазароуп. Аурыс имҳәои? Хочешь мира, готовься к войне. Уаҵәы арыцҳара ҳақәшәар, ҳабаҟоу, ҳабагылоу, ҳабанеиуа? Абарҭ зегьы ҳрызхәыцуазароуп. Убри азыҳәан уи шьоукы бзиа ирбоит аҳәара, ҳаиқәыбгеит, ҳанҵәеит, акгьы ыҟам, егьаным. Уи еиԥш иҟоу аҳәара азин ҳамаӡам ҳарҭ аԥсуаа, иаҳамбац, иаҳхаҳамгац акгьы ыҟаӡам. Аха ҳара ишаҳҭаху еиԥш зегь зеиқәыршәам ҳбоит. Уажә абри аиқәшаҳаҭраҟынгьы иаҳбжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭра ду, убра иҟоуп пунктқәа, акы алхны акы уӡбо уалагар, аиқәшаҳаҭра акгьы иаԥсамкәа иҟалоит. Убри еидҳәалоуп аҩныҵҟатәи аусҳәарҭақәа рус ацхыраара, арра мчқәа рус ацхыраара, уи шьҭан ҳалацәажәозар акәхап. Абарҭ зегьы еидҳәалан иаҳмышьҭыр, ари шәаангыл, уажә макьана шьоукы исырҳәо еиԥш, уажә шәтәыла ари ҳаҟәыҵп, абри ҟаҳҵап, нас уи еиԥш иҟоу. Уи зегьы абри аамҭазы, абри аамҭазы, абри аамҭазы зегьы еиқәыршәаны иҟалароуп. Убри изаҳәо еиԥш еиқәҳаршәар, агәра згоит, уаҵәы даҽа хәыҷык аамҭа аҽаԥсахыргьы, ҳа 20 шықәса иҳаниҵоит аибашьра нҵәеижьҭеи. Аибашьраҟны аҷкәынцәа рхы ақәҵаны иргаз абџьароуп иҳамоу иахьа уажәраанӡа. 7-8 шықәса ҵуеит аурыс даҳзыразны дыҟеижьҭеи, аха макьана егьҳзымԥсыхӡацт. Уи ԥыхьагьы Қьынсагьы ихаан, нас бзиахааит, ихаан аҟынтәи уи азҵаара ықәгылан, уи аамышьҭахьгьы иқәгылан, иахьагьы иқәгылоуп, аха даара иуадаҩын ари аӡбара, ус аӡбара цоит. Изхысҳәаауа, апроблемақәа даара ирацәоуп. Астратегиатә хәыцра ҳагуп. Ҳҭахуп. Иалхуп уи астратегиа. Аҭахӡам, иалхуп. Аха убри астратегиа ауп абри аиқәшаҳаҭрагьы изаҵаҩыз. Астратегиа ду алхуп, дахагылоуп аҳәынҭқарра аиҳабы, Убри иара аиқәшаҳаҭра изану еиԥш, имҩаԥаҳамгарагьы ԥсыхәа амаӡам. Аиқәшаҳаҭра шәаналацәажәо уахь ҳаисып, абри ахшыҩҵак ӡәыр иацышәҵарц шәҭахызар, алшара шәымоуп? Хәыҷӡак азы исышәҭозар, хәыҷӡак саргьы. Хымԥада. Иара иахьатәи аҭагылазаашьа, ҳаизыҟазаашьа, Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа атәы анышәҳәа, иахьа хымԥада ҳаизыҟазаашьақәа даара ҳаизыразны ҳаҟоуп. Сара иахьынӡазбо, иара иубартә иҟаӡам, аҽаԥсахратәгьы иубартә иҟаӡам, аха уи зыдҳәалоу 25 шықәса рышьҭахь иаҳҳәап, даҽа хадак дрызнеины иаҳа аҽарцәгьоит ҳәа азыҳәан ҳәа акәӡам. Уи зыдҳәалоу дасу, иаҳҳәап, уажәы ҿырԥштә хәыҷык аазгоит, егьа шәыҩызцәазаргьы шәахьеидынхало, шәеидынхалоит, шәыҩызцәоуп, адәахьы шәандәылҵуа аус еицыҟашәҵоит, џьара шәеицныҟәоит, шәеицааиуеит, аха дасу иуаҭах имоуп, иуада имоуп, иҩны ыҟоуп, иҩны дзахылоит, иара иҩны аанда ԥымҽыртә, аҩны мбгартә иара дахылаԥшроуп. Уи аҵыхәан, исҳәарц исҭаху, иахьынӡаиҩызцәоугьы, иахьа еицҳаргыло аԥсҭазаара, аус ахьынӡеицаҳуа, џьара ҳахьеихаҵгыло азҵаарақәа рҟынтә зехьынџьара аԥхьа иргыланы иазгәаҳҭалароуп абри ҳара иаҳтәу ҳаҩны мбгартә, ҳаанда ԥымҽыртә. Уи аԥхьа дара, ҳара ҳаҟара аурысцәа, егьа дуҩызазаа, дзусҭазаалакгьы ухы аԥхьаҵәҟьа уаузхәыцроуп. Уи аганахьала дара, иаҳҳәап, дара акы шәарҭаҳәарагьы збаӡом, аха, ишԥасҳәари, дасу азҵаарақәа ирҿырԥштәны аҭагылазаашьа ҩбаны баша аҟаӡам. Дара рлакҭала ирбоит, ҳара ҳлакҭала иаҳбоит. Ҳара иаҳбо ҳлакҭала, ҳара иаҳбо, иаҳԥырхагахо ҳара иаҳбо, иахьа ҳазхәыцны, уаҵәтәи амш ҳазхәыцны иԥаҳҵалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Усҟан иахьагьы уаҵәгьы уи шьҭа шьҭыхны иныҟәаҳго ҳалагар, иахьагьы уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы стратегиа ҳасабала ишьҭаҳхыр, уи уаҳа проблемак ҳақәшәап ҳәа сгәы иаанагом. Аурыс интересқәа ара имаҷӡам Аԥсынра. Саҭамзааит, сымҵаӡакәа. Сызҵаара шәаԥыҩлан ишәҳәеит. Ара аурыс олимпиада нас аныҟазма Шәача, абри аҳәааҿы, убри убра ақырҭцәа тәазар изымҩаԥгарызма убри олимпиада? Нас 200 километра аӷбақәа амшын ихуп. Аԥсынра дадымгылазҭгьы, аԥсы имоузҭгьы урҭ аӷбақәа убра изныҟәарызма? Иахьа быжьба-ааба, нас, ақалақьқәа ҳҳәап, городки иргыланы идыргылеит. Арҭ абри уажәы аԥсуа ҳҿанҵәауа ҳада ԥсыхәа имамкәа дыҟаӡам, аха ари интерес еиҳа еиҳаны иҟоуп азыҳәаноуп, ара акралеиҵозаргьы, уи шыԥныҳәа ҳаҭыр аҭахӡам иазаҳа. Иара иахьа иҳәа, ари иаҳҳәап, Аԥсны буферная зонас иалоуп. Егьа акы иалагаргьы, аԥхьа ҳауп изаахо. Убригьы идыруазароуп. Ак ҟаиҵазаргьы, сара уажәы сажәа ҩынтә еиҭасҳәашәа ҟалоит, аха ашԥныҳәа аҟаӡам. Избан акәзар, интерес иаҳа ҳаракызар ҟалап, ҳа ҳинтерес, но ҳа ҳинтересгьы иашоуп. Ани ацгәы закәу, ани аԥшәма убакс ихәо, ара ахы ныҟәнагоит, убриоуп. Иара иусқәа иаҳа ирацәоуп ҳа ҳус аасҭагьы. Мамзар, абри аибашьраҿы уажә ҳаналага, аибашьра анааз, ара Аслан ибзианы идыруеит, сара алада амраҭашәаратә афронт аҿы ажәыларақәа ыҟан, иаҳԥырхагаз зны-зынла анализ ҟауҵар, иҟалап иара аурыс анаҳԥырхагахазгьы ыҟан, избан акәзар, ҳа ҳнапала ақырҭуа анышә неиҭар иҭахын иара. Ус егьыҟалеит. Ара Витиа, минуҭӡак, сҩыза Витиа ииҳәаз аҟынтәи ҩажәак сҳәар сҭахуп, абри садгыланы ириҳәаз аҟынтәи. Аурыс абра деибашьны дмааиӡеит. Иеибашьыз аԥсуаа роуп. Аԥсны иҭазырцәызгьы аԥсуаа роуп. Ҳарҭ аурыс ҳаизыразны дааҳгеит. Уи иҟоуп даҽа милаҭқәак, даҽа ҳәынҭқаррақәак, аурыс ихҭирцәыз, дахрыҵҟааз, дахрывагылаз. Ҳарҭ аԥсуаа, ари Совет ду анеихыбгоз, шьоук аҳәынҭқарра дуқәа иахьырхыԥхьаӡоит, аха ауха ицәан, шьымҭан ианааԥш, иҳәынҭқарханы рхы рбеит. Аԥсуаа аҳәынҭқарра роурц азыҳәан шықәсыки ҩымзи иреиӷьыз аҷкәынцәа ақәҵаны аҳәынҭқарра шьҭырхит. Нас, уи уажә хәыҷык аҽаргылт, изеилымкаауа шьоукы ыҟазар ҟалап, ашәара раҵкысгьы ани аган, аибашьраан аган иавақәаз ирҳәоит, ҳара ҳзусҭада аԥсуаа? Ҳа ҳзусҭада аԥсуаа, аԥсуаа зыԥсадгьыл ҭазырцәыз, аиааира згаз, ахақәиҭра шьақәзыргылаз милаҭ. Уи адагьы 10 шықәса аблокада. Ааи, 10 шықәса аблокада уи ҳалацәажәоит. Нас убра, саҭашәымҵан сыхбжьаԥалаз. Саргьы убра иацсҵарц исҭаху, нас ара ԥыҭк рҳәахьеит, аха ҳара, нас, ҳазлаҳәынҭқарра маҷу ала ашәарҭақәа есқьынгьы ҳԥеиԥшуп, ажәытәгьы иаҟан, уажәыгьы ыҟоуп. Ҳара даҳгәалашәоит ибзианы аҳәынҭқарра Урыстәыла дуӡӡа иахагылаз Ельцин, Козырев аныҟаз, ҳара ишаҳзаҟаз, ажәлар ракәым, ажәлар уи ҽакала иҟан усҟангьы, аха иара аҳәынҭқарра анапхгара аниоу, ажәларгьы жәларуп, аха аполитика ҟазҵо аҳәынҭқарра иахагылоу роуп. Урҭ аан. Уажәы Путин дыҟоуп. Уаҵәы иҟало дарбану, уаҵәы ашьҭахь иҟало дарбану, убри аҟынтәи ҳара есқьынгьы ҳгәаҳҽанызароуп. Уи иахьа Путин шоу еиԥш, есқьынгьы Путин дҟалоит или Путин иҩыза дҟалоит ҳәа ҳгәыӷны мацара ҳтәаргьы, ус иҟалаӡом. Аҭагылазаашьа, нас ҳакәша-мыкәшагьы, нас адунеи ус еибаркуп, Урыстәыла мацара акәӡам адунеи аҟны иҟоу. Иҵегьы аҳәынҭқаррақәа ауп, Урыстәыла аҵкысгьы амч змоу, мал змоу аҳәынҭқаррақәагьы ыҟоуп. Уи ус иаҳҭахы-иаҳҭахым ус иҟоуп. Уаҵәы ашьҭахь ишыҟало ҳаздырӡом. Убри амомент азыҳәан ҳара иага ҳакәша-мыкәша катаклизма ҟаларгьы, ҳара ҳазыхиазароуп, ҳара ҳҳәынҭқарра еиҭа хьчатәхар еиҭахьчара. Убри азыҳәан ҩызас, стратегиатә ҩызас дышьҭыхны дызҳамоу Урыстәыла. Ҩба, иара убра Урыстәылагьы аҽаԥсахрақәа ҟаларгьы, ҳара абри аиқәышаҳаҭрақәа иҳабжьаҳҵо, уи иахьа ҳазхәыцны убри аҩыза аиқәышаҳаҭрақәа ҟаҳҵалароуп, убра иага ҽырыԥсахыргьы ҳара уамак иаҳԥырхагамхо. Акәымзар уи уажәы ҳара пату ҳақәызҵо Путин дыҟоуп, аха ҳара пату иҳақәзымҵо Иванов дааир ҳәа аҟынтәи нас образно исҳәоит. Убри ҳцәыхьчарц азыҳәан абри аиқәышаҳаҭрақәа ҳнапы анаҳҵо даара ҟәышла иазнеины ихәшьадны ус ҳнапы аҵаҳаҩроуп. Ари азҵаара аиқәшаҳаҭратәи иҵегьы аартны ҳалацәажәозар акәхап. Исҳәар исҭаху абас, ҳаҟоуп аԥсуаа, ҳхы пату иқәҳҵоит иаҳзааилак. Абасала ҳҭанаргылеит ҳаԥсуара, ҳара ҳтәы ҳахамҵгыло, иааиуа зегьы ҳа иреиӷьу змоу арҭ роуп, иреиӷьу абарҭ роуп ҳәа убрахь мацара аԥшра ҳахалагаз, уара утәы наухашҭ иухәаԥшуа, еиҳагьы ухаиршҭраз днаскьаны иҟоу зегьы удигылозар акәхап. Иҟоуп, иагьа шәарҭара ыҟаӡам, аурыс ҳара ҳзын даӷаӡым ҳҳәаргьы, доусы хықәкы хадак рымоуп ажәларқәа зегьы. Ҳара ҳинтересқәагьы, ҳара ҳаԥсадгьыл зны ихьчаны иахьа иуҭаху алуршо уаналага, ҳазшаз иаҳзихьчаз ҳадгьыл аҳақ кшар, ҳаргьы, даргьы аӡәгьы лнах дҟанамҵар ҟалоит. Иахьа сара сгәы иаанагоит, сгәы иаанагара мацара акәым, ажәлар ҳахьылалогьы иҳаҳәоит, ауаа ргәынамӡара мҩак аҭатәуп, ҳгәы иалоу, ҳгәы иахәо зегь ҳалацәажәозар акәхап абра. Исҭахуп ауаҩы, аԥсуаа ирымҳәоит, убӷа рџьыҟәны уимҵагылар, ус иаанхар алшоит. Ари ашаша иуӡом. Урыстәыла иара ахатәы геополитикатә интересқәагьы амоуп Аԥсны, убри. Убарҭ аинтересқәагьы ҳара ҳинтересқәагьы еиқәшәаратәы аилкаара, амҩак иашак аартытәуп. Уара иутәу шутәу, уара иуҳәо агәра шуго, уара ухала ианхоуҵалак, иуацәажәогьы даҽа хык аиҭоит. Уара арахь уԥшуа, арахь уԥшуа, анс умаҳа улакҩакуа уанибалак, амчра ахьыҟоу ашҟа еихоит. Ус иҟан аԥсҭазаара, иҟоуп уажәгьы. Сгәы иаанагоит, азнеишьақәа хкы-хкыла иҟоуп акәымзар, Аԥсынра аиқәырхара зҭахым аӡәгьы дааӡам. Аха абарҭ, абри азҵаарақәа рҿы ҳаидгыларазы идеиак ҳамазароуп, ҳазқәыло мҩак иашазароуп, иҟоу аҭагылазаашьа ҳдыруазароуп. Ахцәажәара мацара иаӡбӡом аус. Са сгәы иаанагоит, иахьа шаҟаҩ ҳаҟоу аҟара, ҳазегь гәаанагарак ҳамоуп, аха уи, урҭ зегь иашоуп ҳәагьы аӡәгьы изҳәаӡом, ииашам ҳәагьы узҳәаӡом. Зегь реиҳа амҩа уқәызҵо ахада ҳәа даналух, амҩа аартны абри ада царҭа ҳамаӡам, абриоуп сыгәы иаанаго, иҟоугьы абриоуп, ҳазҭагылоугьы абриоуп аниҳәо, ҳаргьы хәыцшьак ԥхьаҟа иацаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Са сахьахәаԥшуала, аурыс адунеи зегьы зжьаз ҳара ҳазыҳәан даҽакы изымҳәо, изымӡбо иҟаӡам. Уи ихшыҩ, ҳахшыҩ шеиҟарам еиԥш, ҳамчқәагь шеиҟарам еиԥш, агызмалрагь рацәаны иаҵоуп. Аԥсшәа уаҳәаны уанимба дугәҭасуа, ус еиԥш аҭоурых аҿы иҳабахьеит. Ҳарҭ аԥсуаа ус ҟазшьас иҳамоуп, ҳазшаз абзиарақәа зегьы улеиҵаӡом. Уара иуиҭогьы ахьчашьа уанақәымшәарагь, уқәгашьагь дақәшәоит. Ҳарҭ иҳахьқәоу зегь ҳара иҳахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ауаҩы иаҳтәуп, иаҳгеит ҳәа иааит ҳәа мацара уианы, егьи иааиуа духәаԥшуа, абааԥс, ари даԥсуп, аԥсуа ихьчаз уаҳа хаҵгылашьа аҭахым, зегь хьчаны иҳамоуп ҳәа уҽеиқәкны уантәалакгьы, иазцәырҵуагьы даҽа ҭәы ҟалахуеит. Убри зегьы еилкааны хәыҷык ахаҵгылара аҭахзар ҟалап. Еилкаауп шәыхшыҩҵак. Саргьы сгәаанагара сҳәар сҭахуп, абра иҳахәаԥшуа ҳарзеилымкаар ҳәа сшәоит, са, ишәҳәо ара узазыразша рацәоуп, аха Урыстәыла иахьа Аҳәынҭқарра ҳарџьоит, нас уи еилкаауп, аполитика ду ыҟоуп, аполитика хәыҷы ыҟоуп, аполитикаҿы нас аиуара ыҟаӡам, аҩызара ыҟоуп, аха раԥхьа игылоу ахатәы интересқәа ауп, нас Урыстәыла ахатәы интересқәа шамоу ҳазегьы иаҳдыруеит, иаҳзымдыркәа ҳааӡам, аха ҳара Ельцин иаамҭа ҳҳәеит, аамышьҭахь иҟоугьы ҳҳәароуп, аиаша ануҳәа, аиаша зегьы уҳәароуп, имаҷымкәа ацхыраара ҳарҭеит иахьа аурыс иҳәа, ҳҳәаа зыхьчо, аурыс ироуп, ара ацхыраара ҳарҭоит, уи ҳаԥсаӡам ҳакәӡам, иашоуп, абра ишәҳәеит, ҳарҭгьы ҳџьабаа рацәоуп, арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа ҳа ҳакәын даргьы изыхьчоз, усгьы аамҭа ыҟан, иаҳдыруеит, иахьа ҽакала аамҭа ҟалеит, аха ҳҩызцәа роуп, ҳпартниорцәа роуп, уи ҳәарада, ҳарҭ нас хәыҷык аполитика аганахьала ҳԥышәа маҷуп азыҳәан, абри гәаартыла ҳцәажәоит, емоциақәа аҵаҵаны, уигьы нас ҳгәы ҭыӷьӷьа иаҳҳәоит ауп, уи алагьы убарҭоуп аиаша шаҳҳәо дара ҳшырзыҟоу. Аха аполитикаҿы хәыҷык апрагматизм зырҳәо ацуп, абри нас қьаадк узааишьҭуа мыцхәгьы наниҵо ыҟоуп, убри нас дахәаԥшуеит иара нас иудукыло, иудумкыло, акитаеццәа убас ирҳәоит, ани, ҽыбӷаҟазак даауан, ҽыбзиак дақәтәаны, егьи аҽада дақәтәаны даауан, аҽада иақәтәаз, ани аҽыбзиа иақәтәаз дизҵааит, уааи ҳзықәтәоу ҳаԥсахп ҳәа иеиҳәеит. Уара ухы иқәшәаӡами ҳәа аҭак ииҭеит. Уара сара схы иқәшәоуп, аха уара ухы иқәшәамзар ҳәа еилыскаар сҭахын ҳәа ауп иаиҳәо, нас ҵакыс иамоу усгьы аԥышәарақәа ныҟәо еилкаауп, абра ирџьаџьан, егьи аӡәгьы дцәажәаӡом, уи изаан акәӡам изысҳәо, аха хәыҷык ҳахшыҩ еилаҵаны, аԥеиԥш ҳамҳәеи, 25 шықәса иҟалараны иҟоу, нас шәааи, аиаша ҳҳәап, иара 25 шықәса аамышьҭахь аԥсуаа рыхыԥхьаӡара Аԥсны шаҟа ҟалода, шаҟаҩ ҟалода? Нас аурыс ари империа дууп, уи дазымхәыцӡои? Ҳаԥсадгьыл ҭацәыра инапаҿы излааигаша. Аиеи, зегьы еимадоуп, аха ҳарҭ нас, ҳарҭ ҳанцәажәо, уи раԥхьа схы иадысҵоит, ара итәоу аӡәгьы изаҳан исҳәаӡом, схы иадысҵоит, зны-зынла емоциала сцәажәоит, гьиуеит, аха дара аазхәаразгәа ҳарҭ иҟаҳҵеи? Иахьа Аԥсны 100 000-ҩык, 1000-ҩык аԥсуаа нхозҭгьы, ҳаӷәӷәаны ҳаҟазҭгьы, ҳҳәаақәа нас ҳаԥсадгьыл дуӡӡам, иара ара 5 миллионк аԥсуаа анцәа иҳәааит иҟаларатәы, аха 200 000-300 000 ыҟазҭгьы, иахьа ҽакалагьы ҳҟалон, ҳусушьагьы ҽакала ҟалон, ҳаекономикагьы ҽакала иҟалон, аха ҳара раԥхьа инаргыланы, сара ус нас ҽакы ашҟа шәизгоит ҳәа шәгәы иаанагозаргьы ҟалап, аха ҳдемографиа апроблемақәа ҳаӡбыр ҳҭахӡам. Аҭаацәара ахыԥхьаӡара ахшара рацәа змоу рпроблемақәа ҳаӡбыр ҳҭахӡам, урҭ ҳрыцхраар ҳҭахӡам, нас, уара, абри, нас, теориала ҳцәажәоит, абри иаҳԥеиԥшу иҟало, уара, ԥеиԥш ҟалаӡом, азҳара ҟамлар, саҳ ҳазуҳәаз стәы ҳәа уеиҳәоит. Уи еилкаау усоуп. Уи ҟамларацы уаргьы уҽурӷәӷәароуп. Аҽырӷәӷәара, количество переходит в качество. Ԥхьаӡара ыҟамзар, убызшәа ӡозар, ҳара ҳпроблемақәа ҳрылацәажәар иаҳа еиӷьу сгәы иаанагоит. Уи аурыс ҳарҭ ҳхы иақәны ҳамго, иара ҳхы иақәнаиргаӡом. Аха раԥхьаӡа апроблема ҳаҩныҵҟа иҟоуп, аиаша ҳҳәап, уи ҳазегь абра еидтәалоу ирҳәаз сара зегьы сазыразуп. Аха ҳаҩныҵҟа хәыҷык ҳҽеиҿаҳкаароуп, нас. Хымԥада, ҳара ҳхьыԥшымра ахьчаратәы ҳаналацәажәо, нас уи еилкаауп, ахьыԥшымра ҳәаны, ҳара ҳҳәынҭқарра, економика аганахьала ҳхы ҳмырӷәӷәар, ҳбызшәа ҳмыхьчар, ҳдемографиа еизаҳмырҳар, ҳхьыԥшымрагьы ҳауӡом. Нас убри сара ҳазлацәажәарц исҭахыз, ишԥаҟаҳҵо, мҩақәас иалаҳхуеи, убриоуп, ани 25 шықәса рышьҭахь иҟалоит ҳәа, уи 25 шықәса рышьҭахь иҟало макьана аӡәгьы издырам. Ҳаиасып аиқәышаҳаҭрахьы. Аиқәышаҳаҭра, нас, зегьы ижәдыруеит, изныкымкәа аус адырулеит, еиуеиԥшым авариантқәа ирыхәаԥшит, насгьы зегьы иазгәаҳҭароуп, раԥхьаӡа акәын абас ауаажәлар рахь инаганы, иаартны ианалацәажәаз. Ари иахәҭоу, ихәарҭоу усуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас, зегьы шәақәшаҳаҭуп. Убри уажәы аиқәышаҳаҭра ахәҭаҷқәак рахь сиасыр сҭахуп. Иаҳҳәап, нас, аҵыхәтәантәи аамҭазы зегьы злацәажәо апроект, абри ацентр аартра. Аҵыхәтәантәи аиқәшаҳаҭра. Ацентр, акоординациа информациатә центр аартра. Абри раԥхьа шәалацәажәар сҭахуп аурыс ган иҳаднагалаз апроект, уи зызку функциақәас, уи ацентр анаартлак иаиоуа, иабанӡа ҳахәо, иабанӡа ҳҭаху? Аурыс ари аԥхьиргылан абри аиқәшаҳаҭрақәа иҟоу зегьы сара иахьа абри иашан ицо ефир аҟны сзыҟалаз еицаахәашьҭа издыруеит, иахьа абри аиқәшаҳаҭра еиҭагьы ҩынтә-хынтә сахәаԥшит. Анализ аныҟаҵалак, убри иануз зегьы 90% зегь зызку Аԥсынроуп. Иааҟало ахьыҟалогьы зегь Аԥсынроуп. Абри ацентргьы зызку Аԥсынроуп, Аԥсынра азыҳәаноуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа, Аконституциа изаҳәо ала, ари изтәу ҳара ҳпроблемоуп, аԥхьа иргылан. Аԥхьа иргылан аҩныҵҟатәи аусқәа проблемас измоу аԥсуаа роуп, аԥсуа ҳәынҭқарроуп. Уа ацентр аҟны ианӡым, уа аиқәшаҳаҭра аҟны ианӡым, ари атәым милаҭ центр иагьа даҳҩызазаргьы, даҳҭынхазаргьы, ҳаншьа иакәзаргьы, ара ихатә центр ҟалашьа. Уи аиқәшаҳаҭра аҟны зынӡаск ианӡым. Аха ахәы узымҳәакәа аҵыхәа узҳәаӡом, абри ҩбаҟа-хԥа ҟамсҵоит, аҷкәынцәа, сдыриашоит, сиашамзар, абра иҟоуп, дыҟоуп Аԥсынра аҩныҵҟатәи, Урыстәыла аҩныҵҟатәи министр ахаҭарнак. Абра ҳМВД аҟны дтәоуп, убри Шықәсык иаҳәо. Аиеи, аха ҩбаҟа-хԥа ҟамсҵоит, абри адепутатцәа срықәшәар сҭахуп, иҳан, ҳазнеит. Ҳазнеин, егьи ииҳәаз егьиҳәеит, зегь амца аркит. Уи ииҳәаз, зынӡаск умԥахь иаауашьҭуа ус акәӡам, аҳәеит, абри аныҟала уа аԥсуаа рыҷкәынцәа бжьҩык ус руан, 400-ҩык рҟынӡа 100 000 инеиҳаны алафахәы роуан, егьи зегьы абри аҳәарагьы аҵыхәтәанӡа даҳмырцәажәаӡеит, даанаҳкылан, уи иеиԥш иҟоу дыҩнхаан ара изамуа, иаахжәаны, ԥсуаҵасҵәҟьа иаҳҳәеит, уи еиԥш иҟоу акы аԥхьа иргыланы, уи еиԥш иҟоу ҳхы иҭашәаны ианыҟаҳҵа. Ҳхадаҵәҟьа изымхәыцуа убыс иара ахала. Уи ахадагьы зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳаицәажәахьеит, ахадагьы уи дыҩнхан, уи ихахьы иааигаӡом, аха иара иҭаххеит ара, иаҭахӡам, умнеин ҳәа иарҳәон егьи, аха иара уи еиԥш иҟоу адҵа имазар ҟаларын, днеин абни ҳазеиҭеиҳәеит. Аха амԥахь иаҳараӡак мыждарас иҟаз уи, иара итәала уи 100 000-ҩык, 100 000 мааҭ аԥара роуа, егьи уи аныҟоуҵа аԥхьа иргыланы. Иахьа ҳара ҳаҩныҵҟатәи аминистр аҟны аус зуа аҷкәынцәа иааиреиӷьу зегь уахь ицон. Ҳалгеит ауп. Аҩныҵҟатәи аминистр змам аҳәынҭқарра уи ҳәынҭқарраӡам. Уи ҳалгеит иаразнакала. Акы. Аҩбатәи. Иара ҳара ҳаиқәшаҳаҭра аҟны уи иеиԥш иҟоу дыҩхан уа ианӡым. Уи ҳалгеит, уи ала ҳус еилгеит, уи еиԥш иҟоу дыҩхан рхахьы иааигаӡом ҳәа зегьы зхара имгакәа, ари иаартны ҳауаажәлар, ҳарҭ адепутатцәа иаҳҵәахуагьы ыҟаӡам, апрезидент иоуа ақьаадқәа ҳахь иааишьҭуеит, ҳарҭ ажәлар ҳалырхит, ианакәызаалак иаартны ҳалацәажәоит. Иааит уи еиԥш иҟаз Урыстәылаҟынтәи аурыс министр ихаҭыԥ инапы аҵаҩны, абас иҟоу, абас иҟоу, абас иҟоу, уи зынӡаск, еиҭагьы исҳәарц исҭаху убри ауп. Аиқәшаҳаҭра, егьа аиқәшаҳаҭра аурыс иаҳзааишьҭыргьы, Аԥсны иҟоуп аԥсуа конституциа, Аԥсны дыҟоуп Аԥсны ахада, Аԥсны иҟоуп Аԥсны апарламент. Иаауҭаху уи шьоукы ус, арҭ рнапы аҵарҩхьеит, ари рнапы аҵарҩхьеит, ари еиԥш, уи еиԥш иҟоу ҟалашьа амаӡам. Егьа, а? Мамоу, ма салгап зны, нас изаҟа бҭаху азҵаара аҭак ҟасҵалоит. Изхысҳәаауа абри ауп, егьа акы, абри ҳарҭ аиқәшаҳаҭра ду ҳнапы, аратификациа аныҟаҳҵоз, убри аамышьҭахь иҳадаҳкылеит ақәҵара. Апарламент ақәҵара ҳадаҳкылеит. Дара аминистрцәа, Урыстәылатәи аҳәынҭқарреи аиқәшаҳаҭреи ирыбжьало апарламент рнапы ахырымгакәа аҵаҩра азин рымаӡам. Аҵаҩра азин рымаӡам. Уи законуп, уи еиԥш иҟоу зӡбыз аминистр адырҩаҽны дамхтәуп. Уи инапы зҵаҩызгьы егьи иаԥсамҭа ҟалоит. Изхысҳәаауа абри ауп, ари даара ируадаҩны аҭагылазаашьа ыҟоуп, ишуҭаху еиԥш, ишиҭаху еиԥш, аӡәы инапы аҵаҩны Аԥсны ишакәым лахьынҵа ӡбны уи ҟалашьа амаӡам. Ари аетапқәа рацәоуп, ушьҭа уи иҟан. Уи ҳалагар, ари 80, 90 еиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҩит, ҳалагар, ҳарҭ аԥсуаагьы ҳарԥхьашьоит. Аурысгьы ишакәым дҳазхәыцуа ҳалагоит, заҟа ҳзакәанқәа еилаганы рнапы аҵаҩуа. Аха уи иисыз ауп, уи анцәа иуԥхьала иудыруеи хәыҷы-ҷыла џьара иҳариашоит. Иашоу шәасҳәап, хәыҷыкгьы шәгәы сшьҭыр сҭахӡам, аха џьара аиқәшаҳаҭрақәа ахьыҟоу 5 шықәса рашьҭахь аԥсахра аҭахуп ҳәа, уԥсахра алоуҵар ҟалоит ҳәа иахьыҟаз, иҳаҩит зныкымкәа, ҩынтәымкәа. Зынӡаск аҭак ҟарымҵаӡеит. Зынӡаск аҭак ҟарымҵаӡеит. Знык ианаҵаҩлак ицәоу егьыҟаӡам. Убри азыҳәан абри ҳацәшәаноуп, абри абас аиқәшаҳаҭрақәа абарҭ зегьы апарламент анапы аҵарымхар даԥсыхәа ҳзамам. Ари ацентр ҳәа шәызқәу, ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳконституциа изаҳәо еиԥш иҟамлар, деихааны ҟалашьа амаӡам. Нас убри атәы иаартны ҳахьалацәажәо ихәарҭоу усуп, избан акәзар, Уи иаазышьҭызгьы игәамԥхозар ҟалап, ҳара иаартны ҳазыҟоуп ҳахалацәажәо, аха аиаша шәасҳәоит, сара Владислав Ду ихааны усҟан иҟаӡамызт, ари ҳхаҵаӡамызт, ари ицәажәарақәа имҩаԥигоз зегьы, аурыс иҳәашьа, было всё в закрытом режиме. Дагьахԥсааит, дагьахыршьааит. Ари иаҳауазгьы, ииҳәозгьы, ихигозгьы ауаа израҳәаӡомызт. Ажәларгьы усҟан рымч маҷын, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭра анхаҵо, ажәлар, аҳәынҭқарра иқәынхо ажәларгьы рымч дууп. Ажәлар роуп изӡбо. Усҟан даара хәыҷык иуадаҩын, даҽакала ҳҭагылазаашьа ыҟан. Зегьы иара иҟәаҟә иқәын, дагьахаҳшьааит, дагьахыршьааит убри иҭыс. Нас уи авариант ҳадҳамкылеит, аха ҳара, иахьынӡаздыруа ала, аԥсуа ган ҳара ҳвариант аус адаҳкылоит. Акы, Асҭанда, бхаҵкы, сара еиҭагьы исҳәоит, уи еиԥш иҟоу ацентр, даара пату рықәсҵоит сара аурыс ҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа, уи еиԥш иҟоу ацентр аԥсуаа ҳҟноуп иахьыҟало. Аԥсуа вариант ауп, даҽа вариантк арахь аашьҭра азин ыҟаӡам. Урҭ дара ирҭаху Москва итәоу, ара иаашьҭны дара ишырҭаху еиԥш иҟаҵаны ҟаҵашьа амаӡам. Ари ацентр Аԥсноуп иахьыҟало. Убри азыҳәан, уа иара изаҳәо еиԥш, ари аԥсуа ҳәынҭқарра ишьҭнарӷәӷәароуп, иара иаднакылоуп амч зауа. Убри ацентр иҟалар, функциақәас инанагӡоу изакәхои, Алмас? Иара ацентр хәыҷык уахьахцәажәо, Аслан Алексеевич иҳәеит, аха хәыҷык саргьы сацәажәар сҭахуп. Аԥхьа иргылан еилкаатәуп дара, арҭ ҳара иаҳҩызцәоуп, ҳҩыза ҳәынҭқарроуп, ҳпартнерцәоуп, аха дасу абри дара ҵаанарҟәлааит ҳәа рзыҳәан ҳәа акәӡам изаарышьҭуа. Ари қьаад заарышьҭуа дара ринтересқәа ирықәшәо, қьаадны дара ишырҭаху аарышьҭуеит. Арҭ хымԥада аԥсуаа аҵнарбгоит ҳәа азыҳәан ҳәа акәӡам изырҭо. Аха ақьаад анааиуа дасу еицәажәо усоуп. Иара иинтерес иаҵанакуа састәи иаҵанамкуазар ҟалоит. Усоуп. Уи Аслан Алексеи-иԥа ишиҳәаз еиԥш, иаҳзааргаз ақьаад аҟны дара интерес аҷыдарахазгьы ҳа ҳзакәан иаҵанакӡом. Азакәангьы иаҵанакӡом, иара аконституциагьы иаҵанакӡом, иара ҳнапы зҵаҳәаз адугьы иаҵанакӡом. Ҳинтересгьы аԥхьа иаҵанакӡом. Ҳара, хымԥада, иара аиқәшаҳаҭра ду аҟны иануп аинформациатә координациатә центр аԥҵатәуп ҳәа. Аха аинформациа координациатә центр аԥҵатәызар, ус акәзар, Аԥсны ауп иахьԥҵатәу, аинформациа координациоуп изыздҳәалоу, уаҳа ҽакы иадҳәалазар ҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Уи акы, иҩбахаз, иара аинформациа координациатә центр еиҿкаахо, са сгәанала акәым, иара азакәан ишаҳәо ала, напхгара зызуа ҳара ҳминистр иоуп. Знапаҵаҟа ҟалода? Знапаҵаҟа ҟало. Уи даҽакала ӡбашьа амаӡам, азакәан иаҵанакӡом. Уи ззышьҭырц абри ҟалоит ҳәа згәы изаанагазгьы дҩашьеит. Даҽакы ыҟаӡам. Аԥхьаҵәҟьа иаҳзааргаз, иаҳҳәап, азакәан ҭырымҵаацзар ҟалоит ибзианы. Иаҳзааргаз, иара фатәараны ҳахьахәаԥшыз, ианқәамыз, иара азакәан ҳара изгәамԥхоз акәым, иара азакәан иақәымшәоз, ҳаинтересқәа ирықәымшәоз азҵаарақәа аан. Уажәы хәыҷык шәхьасырԥшыр сҭахуп, аидгылара анаҳҳәа, иабас еиԥш аргама иалубаартә иҟаз азҵаара аҟны, хәыҷык шәхьаԥш, ҳанеилатәаз аҽны телевидение аагьаҟан, зегьы ыҟан, шәахәаԥш, уи шамахамзар аӡәык-ҩыџьак ирҿыдырхазы, абри азҵаара аҟны ҩба иара аполитикатә, сара хаҭала, Форум народного единства партиа иалахәу алахәылацәа парламент аҟны иҟоуп, дара амцахара алахәылацәа парламент аҟны иҟоуп, сара хаҭала аекспертцәа фонд Аинар сатәуп, аха егьа убас иҟазаргьы, ажәа еимак ҳмоуӡеит. Ажәа еимак ҳмоуӡеит, еибаҳҳәаз ҳәа аҳәынҭқар иатәу ус аҟны апарламент ажәа еимак рмоуӡеит. Уи даара иҿырԥшыгоуп. Ус акәзар, са сгәы ишаанаго ала, абас еиԥш иҟоу, иҵаулоу азҵаарақәа аҳәынҭқарратә шәарҭадара ирызку азҵаарақәа рҟны аиҿагылара ҳауӡом. Акызаҵәык сара сгәы иаанаго, дара ҳҩызцәагьы ақьаад ахьеиқәҳаршәо аҭыԥ аҟны уи дара ракәӡам изхароу. Сара иаҳа иаҳхаразшәа збоит. Избанзар, ауаҩы аиқәшаҳаҭра дара рганахьала аус анадыруло амомент азы, ҳара ҳадкыланы, нас уи ариашара акәӡам иҳахәҭоу. Ҳара дара ртәы ааиаанӡа ҳа ҳтәы ааиқәыршәаны, нас еиҿырԥшны, џьара акахьы икылгар, уиоуп, усоуп ишызбо. Даҽа проблемак ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Уи ақәшаҳаҭымхара иҟаҳҵои? Иаҳҳәап, ҳа ҳжәалагала. Асҭанда, саҭабымҵан, аха еснагь аиқәшаҳаҭрақәа ахьыҟоу ари араҟа акәым, аполитика аҟны акәым, аиқәшаҳаҭра абизнес аҟны иахьыҟоугьы зықәшаҳаҭым азҵаарақәа еснагь иҟоуп. Уара утәы уа инаугоит, дара иааргоит, шәеидтәалан џьара акы аҟны иаажәгоит. Усоуп ишыҟоу. Аха азакәан иара иаажәгогьы азакәан иаҵанакуа иҟазароуп, аконституциа иаҵанакуа иҟазароуп, аҳәынҭқарра аинтерес иаҵанакуа иҟазароуп. Даҽакала иалҵӡом. Хымԥада. Иацышәҵа. Абраҵәҟьа уажәшьҭа сара исҳәарц исҭахыз ԥыҭк Аслангьы иҳәеит, еиҳарак Алмасгьы ирацәаны иҳәеит. Абыржәы ҳара иахьа аиқәышаҳаҭра ҳалацәажәап ҳҳәар, ҳазлацәажәо ҳамаӡам аматериал. Иашами? Мамоу, хәыҷык, уаагыл, уаагыл. Уи арахь санааиуаз, арахь ҳааира ԥыҭк шагыз исаҳаит, уаргьы увариантгьы ыҟоуп ҳәа. Са сара хаҭала свариант ааӡам. Ну, усоуп ишсарҳәаз, нас, Алмасгьы. Аха иахьа ҳазлацәажәаша ҳәа аматериал абас иаашьҭыхны еиқәыршәо ҳамаӡам. Иацы апрезидент анҳанаазгьы иасҳәеит, абрагьы исҳәоит, уи уажәы нас абри ажәлар иахьалацәажәогьы убри ибзиоушәа изыԥхьаӡақәо ауаа. Уи уахьалацәажәо бзиоуп, аха узлацәажәо акоуп ижәбо. Ҳара аԥхьаӡа ианаазгьы абри аиқәшаҳаҭра ду, усҟан иҿаасҭан иара угәаламшәо, убригьы лаҳаларыжьын, хыла-гәыла ҳаиланаҵеит. Нас убра убыс иҟалеит, абра Аԥсны Урыстәыла зҭахым, Урыстәыла иаӷоу ауаа ыҟоушәа. Ус акәӡам ишыҟоу, ҳара Урыстәыла ҳаӷаӡам, уара, ҳара Аԥсноуп иаҳҭаху. Егьырҭ зегьы ҳҩызцәоума, иҳауацәоума, иаҳҭынхацәоума, иҳашьцәоума, дарбанызаалакгьы мап зҳәода, аха аԥхьаӡа ҳара Аԥсноуп иаҳтәу, Аԥсноуп иаҳахьчаша. Уажәыгьы авариант ааҳаларыжьын, уара, апрезидент игәаанагара ацны иҟан. Ҳара иаҳбаз аҿаасҭа ҳаиланагеит. Абарҭ рҩызцәа ақьаадқәа, уи Урыстәылантәи ама, Вашингтонынтәи ама, Ҭырқәтәылантәи ама, иҳалажьӡам. Ҳара иаҳаӡбарц иҳахәҭоу, ма хотя бы ҳара ҳвариантқәа, ма хотя бы уже согласован ещё лучше. Иацы абас иҟашәымҵалан ҳәа аниас, апрезидент ус иҳәеит, сара, иҳәеит, апостановление парламента ауп, иҳәеит, иааиуа ақьаадқәа апарламент ахь инасышьҭроуп, уа инанасышьҭ, нас абас ирыладырҵәеит, иҳәеит. Аԥхьа исзеилымкааит, уара, ну, абыржәы ахәыҷы анианиацәа шиҭаху еиԥш, уара узааилакгьы апарламент ахь ишԥоушьҭоу, ну, убыс иоуп, иҳәеит, постановление парламента. Иахьа сашьҭалан исыԥшаан апарламент, ус акәӡам ишыҟоу. Араҵәҟьа иануп, шәҭахызар саԥхьоит, Кабинет министров, а также центральным органам проекты направлять, да, представлять в Народное собрание, парламент Абхазии проекты международных договоров, подлежащих заключению на основании договора о союзе, например, договор ду аҟынтәи иааиуа, уже готовых к подписанию ауп, уара, шәа шәахь инижьша. Мамзар Урыстәылантәи акы ааит или замминистра акы ааигеит, или сара акы назгеит ҳәа, уи шәа шәахьгьы инашьҭӡам, ауаагьы азыҳәан, алацәажәара азыҳәан ирылажьӡам акәымзар, еиҭа араҵәҟьа уи ҳара рацәак иаҳамбақәогьы ауп, аха ара ирацәаҩны иҳалоуп ауаа иаҳхылаԥшуа, иҳашьклаԥшуа. Абарҭгьы ауаа ахьцәажәо, ауаа зегь хшыҩла еиԥшӡам, аӡәы иаӷьны акы иҳәар ауеит Урыстәыла азыҳәан, аӡәы ҽакы иҳәар ауеит, Урыстәыла ҳара ҳарҭахӡам ҳәа аҽԥныҳәас изыҟарҵои? Ҳара ҳазлацәажәаша ушьҭа анапаҵаҩрахь иазыхиоу, ма хотя бы убрахь ушьҭа иазааигәахахьоуп. Егьи араҵәҟьа ҳара абри хәымш раахыс еимаҳкуа, еиҿаҳкуа, ҳара ашхыцәа еиԥш ҳаилазҵаз, уи ицәыргатәӡам ажәлар рахь. Нас иаартны ахцәажәара аҭахӡам. Иаартны иаҭахуп, аха ушьҭа анапаҵаҩрахь иазыхиоу адокумент ауп излацәажәатәу. Ари Аԥсны авариантқәа уи зны акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба ҟауҵар ҟалоит Аԥснатәы ара ҳа ҳахь. Аха иудыргьы сҭахуп, Урыстәыла ҳәынҭқарра ду. Ҳәынҭқарра амч ду змоуп. Иаарышьҭоу аус унаханы ишьҭаҵаны иауӡом. Акы, ари хәыҷык, абригьы зыхҟьо шәасҳәоит, абри ԥсуаҵас ҳамцәажәар, аԥсышәалоуп ҳазцәажәо ҳазынтәыкгьы. Абри абас иҟоу амчқәа ҳазынтәыкгьы ҳаицәажәаны иаанаҳамкылар ԥсыхәа амаӡам, иара ҳаӷа иакәзаргьы, ҳҩыза иакәзаргьы идырроуп дунеихааны аԥсуаа дара рконституциа иақәнамго, дара рзакәанқәа ирыдрымкыло. Убри, абри апроблема ҟалеижьҭеи хәыҷык акыр ҵуеит. Ари апроблема ҟалеижьҭеи 7-8 шықәса ҵуеит. Аха ҳаазқәылаз уажәы иаартны ҳамцәажәарада ҳамч мхо иалагоит. Убри азыҳәан изхысҳәаауа убри ауп, ари араантәи Урыстәылаҟа ицаз уажәы даҽакала ицәажәоит, егьи аха ихнеизгьы ишрацәажәозгьы ҳара. Уигьы зегьы ҳҳәаӡом, ажәларгьы зегьы раҳҳәаӡом. Убри азыҳәан абри, ари уара ула иамбар, агәра умго аҟынӡа ыҟан. Сара самыԥхьакәа агәра сгаӡомызт абри. Са санаԥхьоуп агәра анызга, ари еиԥш иҟоу Аԥхьара уадаҩуп. Аҟаҵара акәым, аԥхьара уадаҩуп. Убри ауп рыцҳарас иҟала. Аха аҳәынҭқарра аиҳабгьы деилкаатәуп. Уи иахьа убри азыҳәан шьҭан сымгьежьырц азыҳәан иахьа Аԥсны апресса интервиу ду риҭеит. Игәаанагараз зегьы убра иаартны иҳәеит. Абра ҳа ҳазлацәажәо еиԥш ауп иаргьы дызхәыцуа. Аԥсны иаԥырхагоу, Аԥсны Аконституциа зыхьчо иара иоуп. Знапы ианугьы иара иоуп. Аилагарагьы азин дыҩхан ихы иадиҵом ҳәа ауп издыруа. Убри азыҳәан абри еиԥш иҟоу, аха изхысҳәаауа абри ауп, мо, ари ас изыҟаиҵеи? Изыҟаиҵеи уи иоуп, проблемас изыҟоу ари ҳазынтәык ҳамчқәа еилаҳамҵар, ҳамч мхәаргьы ҟалоит. Ҳмилаҭ лахьынҵа зыӡбаша ашәҟәы. Зегьы ишәҳәо сақәшаҳаҭуп, зегь ҳаилкаара еиԥшӡам, ԥшала ҳзеиԥшым еиԥшгьы. Убри аҟнытәи сара сахьахәаԥшуа, саргьы саԥхьеит, шәа шсаԥхьаз еиԥш, исыхәо ҳәагьы сымбеит са сахьаԥхьаӡала. Исҳәар исҭаху акы заҵәык ауп. Сара сгәы иаанагоит, ҳдунеи аҿы нас иахьакәым ҳани, иҳаҳаугьы рацәоуп, иаҳбо еицәазаргьы акәхап. Аҳәынҭқарра иахагылоу ахада, аиҳабы иаҳзааиз абриоуп, сара сгәаанагара абриоуп, шәара шәгәы иаанаго иаҳа игәаанагара ануаҳәо, ақәцәажәара иаҳа мҩакы ықәнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абарҭ ибжьы ҳмаҳаӡакәа, ҳаԥхьа ишьҭоу ҳамбаӡакәа, ашәарҭара ыҟаӡам, аурыс дҳаӷьаӡам, ҳамчылагьы ҳаиԥшӡам, дшыӷәӷәоугьы ҳдыруеит. Уи иахьа ара ҳмааиргьы аԥсуаагьы зегьы ирдыруеит, аха ашәарҭара анҳамоу, ианаҳамҳәа, иҟалаша аныҟалалакгьы ҳаидышьҭало ҳаидгылеит, ҳаус алҵӡом. Сара бзиа избоит, зегьы уи ргәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ажәлар рзы даартызароуп иаҳхагылоу, аха сара иара ииҳәо аԥхьа исаҳар сҭахуп. Абри дзадгылоу, дзадгылам. Нас ҳаргьы ҳгәаанагара ацҳҵозар акәхап, убасоуп изырӡбо. Ажәлар иӡбны, еисны, еиқәԥаны, алашәа сыршьыргьы сҭахӡам, аха исымхогь ҳаидтәалаӡам, сацашәымҵан ишгәаласыршәар сҭахуп, аиқәшаҳаҭра ду аԥхьа ианааиз, зегьы иаҳдыруеит уажәшьҭа, абри ҳа иҳахәо акы акәым, ириашатәу рацәоуп, изхәаԥштәу рацәоуп, ҳа абас ҳаидышьҭало ҳанеидгылаз, Ира Агрԥҳа ҳаԥхьа днагыланы, амцахара рыла иалагеит абри аицәажәара, ус ами? Убри изыриашазгьы дара роуп. Уи зегьы ицхрааит, аха аԥхьа ицәырызгаз дара ракәзар, убас иаҟан. Нас уи саргьы салгоит уажәы, ианаго ус сгәаанагароуми, шәа шәгәаанагара сара саԥырхагам, са сгәаанагароуп. Исҳәар исҭаху, аԥхьа днагыланы, хаҵак иаӷьаҩ ҳәа изымҳәоз ҳәо дықәгылан данцәажәа, аурыс иаӷьоуроуп, ҳаилазкшар зҭаху роуп, ҳацәажәарақәа ыҟамзи? Иҟан. Убас ишыҟаз еиԥш акәымкәа, ажәлар, анацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз, згәы зыхьуа иҟоу уаҩҵасгьы иззеилымкаауа, ҳгәаанагара ҳҳәар ҳҭахуп, ҳара аурыс ҳаиҿагылаӡам, аха аурысгьы ҳаиликаар ҳҭахуп ҳәа аҳәааҿы иахьлеиз, аурысцәа иаҳа аилкаара ҟарҵеит, аԥсуаа реиҳа аԥсуа итәу идыруазароуп, аурысгьы данихаҵгыло ҳәа ацәажәарақәа ҟалеит. Убас еиԥш, ҳанаақәгьежьгьы амитинг ыҟан, ишыжәдыруа еиԥш, арҭ агәынамӡаразы ргәы иалсыз зегьы рҳәо, ҳазықәшәои, ҳабакылнаго ҳәа ҳазҿыз амҩаҿ акәӡами ҳахьааи иахьа? Убри ҳшаҿыз инаскьаганы даҽа митингк ыҟан, ҳара аурыс ҳаиӷьаӡам, аурыс даҳҭахуп, иахаҵгылар аҭахуп ҳәа аурыс иаӷьу аӡәгьы даҟаӡам, мчыла ҳзеиԥшымгьы зегьы еилыркаауеит уи. Аха иахьатәи аситуациа иҳамоугьы жәларык дреиҳабуп, ҳаԥхьа дгылоуп, ажәлар далалырхит, сгәы иаанагоит, ибжьы ҿацаӡа, иӷәӷәаӡа ҳазқәиҵо амҩа аӡбахә анҳаҳалакгьы, иарбан зҵааразаалакгьы аԥсуаа ҳаидызымкылогьы аӡам. Ҩажәак сҳәоит ари аганахьала. Ара ишырҳәаз сақәшаҳаҭуп, избан акәзар, ашәҟәы ааит, автор дыҟам, ихынтәааз ыҟам, ажәлар дрылага, абри Абрыстәи, Урыстәыла иарбан министерство, иаха дарбан министру, ажәҩан иалабгаз, нас ари исходящий ыҟамкәа, входящий ыҟамкәа, ашәҟәы аԥхьа даргаз ҳҿы ихынтәааз, мчыбжьык иаҳзеилымкааӡеит ихынтә, ус акәӡами иша, нас Шәахь иназгаз адепутатцәа ракәхап, ара ишәҟәы ахьнеиз апарламент аҟны. Нас ихынтәааз аӡәгьы издырӡомызт аԥхьа. Нас абхазский вариант рҳәеит. Аиеи. Нас русский вариант рҳәеит. Леонид Михаил-иԥа, абри ахшыҩҵак иацызҵаз. Ара исгәамԥхо жәдыруа, аиаша ҳҳәап, абра итәоу зегь пату зқәысымҵо уаҩ дыҟаӡам, аӡәы акы иасҳәо сааӡам. Абри убрахь ҳалалар убыржәы, усҟан ишыҟаз, убыржәы ишыҟаз, аиаша шәасҳәап, ҳазегь гәаанагарак ҳамоуп. Абри ҳзыцәцар ҳҭаху аус убрахь дарагь ҳкылнагоит. Ус иҟам. Са саҭамзааит, саҭамзааит, сшәырцәажәо иаалозар, сара шәызегь пату шәықәысҵоит, исҳәахьеит. Уи абра зыӡбахә шәҳәаз ахҭысқәа Аслан абри иҳәоит, иҳәеит, нас уи ахҭыс џьара саргьы издыруа акы ыҟазар ҟалап, нас салаланы исҳәар сҭахӡам. Акзаҵәык исҳәо, раԥхьаӡа зыбжьы ақәзыргаз аԥхьатәи аиқәшаҳаҭра Аҽныҵәҟьа инааз ҳаспикер, Спутник ҳәа иҟоуп аинформациатә агентство, убри, убра апарламент рызегь ргәаанагара иҳәеит, ҩ-сааҭк аҩныҵҟа. Иаԥхьа убри изҳәада, ихцәажәада, абри ҳмалагап, ҳара иаҳҳәан, шәара иаҳҳәан, шәара, ҳара ҳазегь жәларык ҳауп, саҭамзааит, уск ҳалацәажәоит, ара абри Аԥсны аԥеиԥш ҳалацәажәозар, са сазыразуп. Уара, сара ҳәа ари ҳазхысыз мҩоуп, 20 шықәса аҩныҵҟа убри ҳаҿуп, ицакәзам ианыҟала, уаҵәгьы уи ала инымҵәар ҟалап, аха абра ҳахьеидтәалоу, ҳауаажәларгьы ргәы ԥҵәеит, аиаша ҳҳәап, ажәлар еиваҳгеит, уара. Шәара, нас са сызҭаху дыҟоуп, ари дызҭаху дыҟоуп, ҳазегь ҳаҽиаҳшап, убри ҳабакылнаго? Иахьа зҵаарас иҟоу сгьежьуеит, саҭамзааит. Саҭамзааит. Сара исҳәаз Уара иуҳәаз акәзар, атәамбароуп, атәамбаӡом, убри ауп. Уара иуҳәаз атәы акәзам исҳәаз, сара ҽакоуп исҳәаз, раԥхьа анес акәзам, уара аҳәынҭқар ахьчаразы аан аԥхьа игылаз сикәыхшоуп, инесгьы инеины ивагылаз уигьы сикәыхшоуп, ара нас сара схы изхысҳәааз ҽакоуп, сузеилымкааӡеит, саҭамзааит, ҽакы, абри ахҭыс нас сара ҩажәак амцхә сҳәаӡом, аурыс иаҳзааишьҭыз авариант, аханатә, иудукыларатә иааӡам. Аурыс ивариант, сара абра аӡәгьы имҳәаӡеит, исҳәар исҭаху, абри аду аиқәшаҳаҭра иалаҳхыз, аоперативтә ԥшааратә усқәа мҩаԥырго абри ацентр иадырҵо ҳәа сара ихадароу исԥхьаӡо. Оперативно-розыскная работа ҳәа убри рнапаҿы иааргар рҭахын. Абри ҟалашьа амаӡам. Раԥхьа инаргыланы, уи хыԥхьаӡаралагьы 100-к акәу, 400-к акәу, Уи ҳа ҳзакәангьы еиланагон. Саҭамзт, уи нас ҳазакәангьы еиланагоит, иара ҳҭахрақәагьы ирықәшәаны иҟалаӡом, аха уажә хәыҷык сыбжьы сурдыруашәа сцәажәо салагеит, саҭамзааит, аха ҩыџьа ахьыкнеицәажәо ус саргьы ҽазнык аҭамзаара шьҭасуеит, исҳәар исҭаху убриоуп. Иахьатәи амш азыҳәан ҳа ҳапроект иҟоуп, проект, ҩ-проект, х-проект рҳәеит агәаанагарақәа, аха ҳазлацәажәо ақьаад ҳнапаҿы имааиӡацт, саҭамзааит, уи аҟнынтә исҳәар исҭаху убриоуп. Ааи, аурысцәа иҳадыргыло ақьаад ҳарҭ ҳазыразӡам. Хатә проект ҳбап, 20-ҩык ракәзааит, 40-ҩык ракәзааит, урҭгьы бжеиҳараҩык ҳа ҳтәқәа ракәзааит, иара аиқәшаҳаҭра аду ишырбо еиԥш, аинформациа, аналитика, егьи абас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус руозар, нас убри иара аиқәшаҳаҭра ду аҿы анаҩсгьы статиак ыҟоуп. Техникала, иҷыдоу маругақәа рыла ҳара ҳМВД ацхыраара арҭо, абри зегьы еицҳадаҳкылозароуп, убри ҳаицахәаԥшроуп. Абри зегь ҳбаанӡа, ҳарҭ ҳазегь аӡәк иеиԥш абра ҳажәларгьы аурысцәа иҳадыргылаз, иаҳбаз авариант ҳазыразӡам ҳәеит. Анаҩс иҟало макьана ҳахцәажәаратә ҳаҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, саҭамзааит, иҭабуп. Сара иашоуп ииҳәо, ҳара иахьа предмет разговора ҳнапы иакӡам. Ҳазлацәажәаша аиқәшаҳаҭра макьана ҳнапы иакӡам. Егьи, Аслан, иуҳәаз, нас, апрезидент аидара ӷәӷәа дшаҵоу шԥаҳзымдыруа? Уи ҳара, нас, џьара ответственность ҳамазаргьы, уи имаҷӡоуп, егьи абарҭ ҳответственность зегьы еилаҵаны иара иҟәаҟәа иқәуп. Уи ани аҳәынҭқарра дуӡӡак Урыстәыла еиԥш иҟоу, Ельцин иҩызагь дахагылан, имҵааҟәылаӡеит, рҭагылазаашьа цәгьахеит, аха иҵаамҟәылаӡеит, уи уҩызагь дабеит, да, ԥыҭраамҭак, аха уи иаҳа, нас, амчрақәагьы амалқәагьы шакәым. Ара ҳара ҳҟны уҩыза аресурсқәагь шҳамам ҳамдыруа, ҳапрезидент иаҳа иеидара иаҳа ишыхьанҭоу, ани Урыстәыла дуӡӡа аныҟәгара, ҳаҳәынҭқарра ихәыҷы иаҳа аныҟәгара хьанҭоуп, уи аҳәынҭқарра ду иаҭахугьы акәамаҵамақәагьы иаҭахуп, арахь уҩыза аресурсқәагьы аҟаӡам, уигьы ҳдыруеит. Аха ҳара иаҳҳәаз абраҵәҟьа аурысцәа иаарҭима, аҭырқәцәа иаарҭима, урҭ иара иадминистрациа аҟны хәыҷык уаҩ даԥхьартә еиԥш, ауаҩ деиланамгартә еиԥш иҟаҵаны, нас ажәлар рахь инаргозар, ибзиоуп уи иахьаарту, нас амчра ахьаарту, имаӡаны иахьаарымҵо. Аха абни аҩыза уажәы ицәааку уҳәар, ԥсуала иашахома сыздырам, сырой документ, уаҩ изымчҳаша адокумент ажәлар ирылажьӡам. Избанзар, иара усгьы нас агәынамӡарақәа рацәоуп, ара ажәлар аӡәы амла дакуеит, аӡәы ашәхьа дакуеит, ажәа аҟынтә исҳәоит, нас, аӡәы инастроениақәа ҽакала иҟоуп. Абри аҩыза ианаԥхьалак, ашхырцәаӷь еиԥш хыла-гәыла ҳаиланаҵоит. Иаҭахӡам, аԥхьатәигьы аду аҭахӡамызт, ашьҭахьтәигьы. Абра иашаны иҳәеит Лиониа, аԥхьаӡа сара зегь раԥхьа аспикери адепутатцәеи рҟынтәоуп ишсаҳаз, адәныла, интернет аан саԥхьеит абас ииҳәаз аспикери, нас адепутатцәа ргәаанагара, нас во многом ущемляющий наши интересы егьи ҳәа, нас первое заявление. Нас ауп ҳаргьы шьҭа изакәи иааз ҳәа ҳаргьы ишьҭыхны ҳаԥхьан ҳаԥхьа, уеиланаргартә еиԥш иҟан адокумент, нас ҳаргьы ҳанаҿагыла, ҳара аурысцәа ҳраӷацәоушәа, авласт иаԥырхагоу ҟаҳҵарц ҳҭахушәа убыс ҳрыԥхьаӡо иалагеит. Иахьагьы ҳаидгылоит апрезидент, иацгьы ҳаан иаҳҳәеит, аха абри ақьаадқәа, абри уаҩы имба дызмыԥхьаша ҳалашәмыжьлан, есқьынгьы ус ҟаҳҵалаӡом уара ҳара. Насгьы, аҭакԥхықәра сара апрезидент Аԥсныпресс интервиугьы саԥхьон, уа ажәлар зегьы ишрыхәҭоу егьиуа. Ажәлар идгылоит апрезидент, аха аҭакԥхықәра зегь раԥхьа изду аконституциа ишаҳәо ала, 53-тәи астатиоуп ҳәа соуп, адәныҟатәи, аҩныҵҟатәи аусқәа зыӡбо апрезидент иоуп. Ҳара иаҳуалу ҳаидгылома, акритика алаҳхуама, уи ҽакуп. Ауаажәлар ицеиҩыршәа амуӡои? Ицеиҩаҳшоит, ҳара ииашоу ак ҳадигалозар, ииашам ак ҳадигалозар, ицеиҩаҳшаӡом. Ари еилкаара маҷ ӷәӷәаны иҭахума? Ҳа ҳаидгылоуп, иацгьы иаҳҳәеит. Аԥсны аиқәырхара азыҳәан иҟауҵалакгьы, ҳара, уи абраҵәҟьа аҳәара сҭахӡамызт, аха абра аҟәрышь иахырҟьаны егьин уа, нас иаҳдыруеит уи, ара Аслангьы имҳәаз, апрезидентгьы изымҳәо, аҵаҟатәи ахаҳә ҳәа рҳәома, ишԥарҳәо урысшәала, уигьы шыҟоу ҳдыруеит, аха ҳара аԥарадарагьы ҳбахьеит, агәаҟрақәа ирацәаны иаҳхаҳгахьеит, аибашьра ашьҭахьгьы уажәы иҟоу аҭагылазаашьа еицәан, аха ҳара зегь акоуп, ҳацәхьамҵӡеит ҳхақәиҭра, иахьагьы ҳацәхьаҵӡом. Амала апрезидент идыруаз уи азҵаара аан ҳаидгылоуп, аха иабалак анапы ақәшаҳаҭра. Араҵәҟьа ибзианы ишәҳәеит уажәы, нас, уи шыҟамло, уи шыҟамло. Ҳаргьы усоуп ҳшазыҟоу. Уаҵәҟьа ҳаиқәшәоит, аха абри, Алмас, ажәа исҭар сҭахуп, Аслан Алексеи-иԥа саҭамыз, нас шәара. Пожалуйста. Виачеслав, абра ишәҳәон, уажә раԥхьа ишәҳәон, аԥхьатәи знапы зҵарҩыз аду атәы шәҳәеит. Аду атәы сара хаҭала, абри иҟаз иаартны сара схахьы дысгәалашәо, иаартны абас еиԥш идуу ааит, қьаад, зҵакы дуу ақьаад, иаартны абас алацәажәара убраҟа дысымбацызт. Аха иаҳзеиӷьхама, иаҳзеицәахама? Сара сгәанала иаҳзеиӷьхаз џьысшьоит. Избанзар, иара амцахара иҟанаҵаз ажәалагалақәа аларгалазар, иаҳҳәап, ҳара иалаҳгалаз ажәалагалақәа, сара хаҭала сызлоу ахеиҿкаара, аполитикатә хеиҿкааратә фонд «Аинар» ажәалагалақәа инаҳгаз ацлазар, сара аҵыхәтәан уи уажәы ҳазыхынҳәны исҳәар сҭахӡам, аха иара убасҟан ишыҟаз шәаргьы ишәгәалашәоит, аха иазеиӷьхаз иара ахаҭа ақьаад иазеиӷьхаз џьысшьоит аизыҟазаара. Уи анаҩсан, убырҭ еиԥш азҵаарақәа шцәырҵуаз шаҳдыруаз, сара хаҭала убасҟан ателевидение ишыҟаз саҳәеит, аԥыза-министр убасҟантәи сиҳәеит, уара, ҳагәра шәҳаргома абри ақьаад иара усҟан, нас иҟаҵаны ианаажәгалак ҳәа акәымкәаны, ишшәоуз еиԥш иаразнак ҳаргьы иаҳдыруа абас еиԥш ақьаад шыҟоу ҳәа аҳәара раҳҭеит убасҟан. Уи, хымԥада, дара еиқәыршәаны аҵыхәтәан иааргароуп, аха ҳаргьы абас еиԥш азҵаарақәа ҳаицхырааны иҟаҳҵаларц еиԥш, уи ауп аԥхьа ҳаҟынгьы изаауа. Уи иара еиқәдыршәара азыҳәан акәӡам, ҳара ҳаҳәеит азыҳәан ҳәаноуп. Сара хаҭала саҳәон, иара уахь ицәырыжәгаанӡа шәа ишәыӡбо ҳаргьы ҳдыруазароуп, арахьынтәгьы ҳзаажәга ҳәа уи саҳәеит. Уи анаҩсан, абра ҳазлацәажәоз ауаажәлар рҟны иҟоуп абас гәаанагарак, хымԥада, абыржә иаарымгакәа ҟалаӡом, абыржә иааргоит уажәы ушьҭан, аурысцәа аадан абра, адәныҟатәи ус еиԥш азҵаара ақәгылаӡам. Абыржәнатә исҳәоит. Уи ҟалашьа змам зҵаароуп. Ҟалашьа змам зҵаароуп ҳәа сгәы изаанаго. Избанзар, апарламент иавганы агашьа ыҟаӡам, иара аҳәынҭқар ихы иаҭәеишьап ҳәа сара ус сыздырам, ихы изаҭәашьаӡом, ҳаргьы ҳавгашьа ыҟамзар, уи аҵыхәала апарламент ааҩагылан аӡбахә рҳәахьеит, иҟамлац зҵаара ауаа аларжьатәуп. Абас иҟалоит, хымԥада иаауеит ҳәа зҳәаз ауаа ижьеит. Уи акы, иҩбахаз, уа абра хымԥада сшәықәшаҳаҭуп аԥсуа вариант. Иабаҟоу аԥсуа вариант? Сара иаҳбаз абри хәба-фба вариант иаҳзааргахьоу зегьы акоуп. Хымԥада, акы аҟынтә иаагоуп. Уи хәыҷык еиӷьуп, хәыҷык еицәоуп, аха акы аҟынтә иаагоуп. Ҳара, сара хаҭала сара истәу авариант ҳәагьы ыҟаӡам, ҳара аҷкәынцәа идтәаланы, иара арахь иадмыԥшылаӡакәаны хазы Казахстан иҟоу информационный координационный центр рҭәыц иааганы, Белоруссиеи Урыстәылеи аиқәшаҳаҭрақәа ирыбжьоу ааганы, егьырҭ СНГ алақәа, атәылақәа реиқәшаҳаҭрақәа ааганы, аус адуланы, абас иаҿырԥшны, нас ҳа ҳахь иаҳахәо, иаҳмыхәо ҳахәаԥшны, абас иҟаҵоу вариантгьы ыҟоуп. Уи анаҩсан, дара, сара иахьынӡаздыруа ала, иацы абри абра апарламент ҳа ҳазлацәажәоз, ҳа ҳазлацәажәо документгьы ыҟоуп. Убри ҳаманы, адәныҟатәи аминистр исырбап ҳәа сыҟан иацы. Агәра сиргеит, ҳаргьы иҳәеит, абригьы ҳахәаԥшны, ҳаргьы аказы аҟаҵара ҳаҿуп, аԥсуа вариант аҟаҵара ҳаҿуп, ишәызнаҳгоит, уа ҳниаҳгар, ижәбап, иҳәеит. Ҳазыԥшуп. Иариоуп иҟазҵараны иҟоу. Ҳазыԥшуп, иааргозар, убасҟан иаҳҳәап, дара ҳа ҳтәқәа, адәныҟатәи аминистр дҩагыланы абри ҳақәнамго акы иҳәараны дыҟазар, убасҟан ҳаицәажәо џьысшьоит. Саҭамыз, арежиссиор адырра сылҭоит, ҳаамҭа зынӡа имаҷӡахеит, даҽа зҵааракгьы ҳазааҭгылар сҭахуп, иара убри аиқәышаҳаҭра ҳаналацәажәо, абри атәылахьчара аминистрра иадҳәало апроектқәа ҩба, акы, Урыстәылеи ахахьы иагоит Аԥснытәи арбџьармчқәа бџьарла еиҭа реиҭеибыҭара, аҩбатәи апроект Урыстәылеи ҳареи еицаҳзеиԥшу агәыԥ аиҿкаара. Абригьы нас ҳара иабанӡаҳахәо, иаҳԥырхагоума, иааркьаҿӡан шәалацәажә? Ари стемоуп. Акы, ари зегь рыла издыруеит, ари аиқәшаҳаҭра, еиҭагьы исҳәоит, абни Алмас дызлацәажәоз, абра Лиониагьы иҳәеит, абри аҩныҵҟатәи аусқәа рҟны материально-техническое обеспечение МВД и информационный центр должны в унисон. Арраҟынгьы абри ацентр еидкылоу группировка аҟаҵареи ҳара ҳар абџьар арыҭареи абарҭ зегьы еиқәшәаны ицозароуп. Амала арҭ уа ҳа ҳаицалагароуп. Уа аиқәшаҳаҭраҟны изану ала хышықәса рыла ҳар бџьарла, қыц бџьарла еиқәдыршәароуп. Аиаша уҳәозар, Урыстәыла уажәы ҳарҭ уажәы ани апарад аҟны иҟаз, иҳадырбоз урҭ рыла ҳа иҳарҭеит. Аурыс ҳара ҳар иақәнаго абџьар есышықәса аметаллолом ахь идәықәиҵоит. Вот, иҭаххар, уи хара игаӡом. Аха изхысҳәаауа убри ауп, убригьы апроект аарышьҭит, ҳа ҳахь, апарламент ахь иаарышьҭын, шәа абри шәгәаанагара ҳа уаҩы ҳаҟны дыҟан, мап рыцәкны идәықәҳҵеит. Ҳа ҳаштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, ла дыԥҳәысуп, аха дыҟан, даҳзаарышьҭит апарламент аҟны, знык-зны шәанаауа, абарҭ аҩ проект еицны ишәыман шәмаар, зынӡаск ҳахәаԥшӡом ҳара ҳҳәеит. Изаҳҳәо убри ауп, шышәҭаху шәԥхьаӡа, ҳарҭ абра аханатәгьы сҳәеит, ҳарҭ аԥсуаа ашәарҭақәа ирацәаны ҳрықәшәахьеит. Зны ари ҟаҳҵап, уи ани Путин ихаҭыԥуаҩ ара даныҟаз ус иҳәеит, зны ари ҟаҳҵап, иҳәеит, шәарҭ нас егьи ҳахәаԥшп. Мап, уи ҟалашьа амаӡам, аҩ президентк рнапаҵаҩуп, абарҭ еицны имцарада ԥсыхәа амаӡам ҳәа, усҟангьы абас ҳаицәажәеит. Абри ауп аҭагылазаашьа иҟоу иахьа уажәраанӡа уаҳа проект аармышьҭӡацт. Ара Слава, уаҳа сымцәажәозар акәхап, Слава данцәажәоз иҳәеит, абри абас иааимышьҭыр акәын, анс имышьҭыр, иҟоу шәасҳәап. Ауаҩы еилкаауп, абри аиқәшаҳаҭрақәа иҟоу, абжеиҳараҩык иалацәажәо, дара аӡәы инапаҟны икны дамыԥхьаӡацт. Уҳәан-сҳәанлоуп зегьы изырду. Иаԥхьара зҭаху, даԥхьар ибоит, еиликаауеит, изеилкаауа, еиликаауеит ари аԥсуаа иртәу, аурысқәа рҟынтә иаау, иабантәи иаа. Нас амцахара шәхаҵкы сцеит, шәа шәҩызцәа, ҳҩызцәа, апарламент аҟны иҟоуп. Абри адокументқәа ҳа изҳауа еиԥш, даргьы ирауеит, уа шәа шәҟны инаргоит. Ихынтә иаазгьы рдыруеит, зҟнынтә иаазгьы рдыруеит, аӡәк изеилымкаар, убра адепутатцәа инеиуа, шәа шәҟны инеиуа, шәразҵаара ишәарҳәоит. Убри ауп, уаҳа сҳәаӡом. Сиқәшаҳаҭуп, Аслан, уи нас утечкак ҟалозар, егьиузар, уи утечка ҳауа, это не секретная информация. Сара даҽа зҵаарак усҭоит. Абра адоговор иаԥхьахьоу среиуоуп сара, ари основной договор. Убраҵәҟьа зегьы ирнуп, абри уажәтәи аиқәшаҳаҭра иҟоу аҩызцәа, не позднее 6 месяцев ҳәа иануп. Вот шәара изырхианы ишәымои? Ари бзиоуп, нас ҳвариант аҟаӡамкәа иааит, неожиданно. Согласен. Егьырҭ апунктқәа ртәы, астатиақәа ртәы иазырхианы ишәымои? Убра иааҟоу зегьы уара еиҭагьы уцәажәашьа зыҟоу убои, иузымдырӡакәа уцәажәоит. Еиҭагьы уасҳәоит. Убра иааҟоу, минуҭк, минуҭк уаангыл. Убра иааҟоу иануз зегьы Апарламент акгьы архиара амаӡам. Нет, шәара иахьа шәааит, абри ахьчара азыҳәан иахьа абри ацәажәара ицо, сара исҳәеит ҳаналагоз, сара апарламент соппозиционерӡам, са сызоппозиционеру исполнительная власть ауп, аха даҟаӡам уара исполнительная власть аҟынтәи. Аԥхьангьы даҟамызт, уара уакәын иҟаз, уажәгьы адепутатцәа шәоуп. Аха сара сгәаанагара убри ауп. Абри аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит, убраҵәҟьа зехьынџьара иануп статья цыԥхьаӡа. Не позднее, через 6 месяцев должно быть подписано соглашение. 6 месяцев нҵәахьеит. Ҳара абри аҩныҵҟатәи аусқәа рыда егьырҭ азыхианы ирымоума? Ҳавласт, абри знапы иану. Ишԥанымҵәаз? Ну, аратификациа аамышьҭахь фымз знымҵәаӡацт. Ианбаҟаз аратификациа? Ну, ратификациа март месяц, март месяц азы. Ианбанҵәои иара, сентиабр мзазы? Абыржәы абри сентиабр азы ҳаноуп инымҵәо. Макьана инымҵәаӡацт аратификациа. Уи нҵәаргьы ума ҟамлеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уже изыхиазарами? Иаҳԥырхагои азырхиара? Ҳаинымааларгьы ҟалоит, аха нас са саҭамзааит ара, этот, Алмас уцәажәо. Нас, Владислав, абра ишәҳәаз иацысҵар сҭахын, абра хымԥада шәиашоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Абратәи абас ацәажәарақәа злыҵуа абри ишәҳәаз ауп. Дара Урыстәылантәи ақьаад ҳзаанӡа, ҳара аминистерствақәа, дара абарҭ аус адызулара аныҟоу, дара ртәқәа инарыдтәаланы, уахьынтәи аатәқәа имыԥшӡакәа, ԥшьшьала иадтәалан дара ртәы аздырхиалароуп. Дара ртәы, аурысцәа ртәы анааилак, иаҿдырԥшуа. Уажәы аӡәгьы иаламсааит, иара хәынтә-фынтә иаҳзааргахьоу ақьаад, хымԥада, иара аурыс аҟынтә иҩу акоуп. Убри азыҳәан абри жәнатә абри иаҿырԥшны ргәырҽанакатәуп, аамҭа макьана хымԥада иҟоуп, ирыдтәаланы, са издыруеит, абыржәтәи агәабзиарахьчара аминистрра аҟны абас аҷкәынцәа аус адырулеит, убраҟ здыруеит. Аус адырулеит, дара рвариант, аха дара рвариант адагьы, зехьынџьара иахьаҵаҩраны иахьыҟоу аҭыԥқәа рҟны, дара рхатә гәаанагара, егьи иаҿмырԥшӡакәа, дара рхатә гәаанагара аԥхьа ирҩыроуп, аус адырулароуп. Аус адырмулар, еснагь иҳадыргало аҟынтәи ҳаилацәажәо ҳалагар, еснагь аҭыӡшәа алҵлоуп. Џьыр шәгәаанагара шәҳәарц шәҭахызар, ишәыркьаҿӡа, нас аефир хсыркәшоит. Дара иҳадыргылои ҳара иҳамои еиԥшхаӡом, хымԥада. Хымԥада. Ҳара иҳадыргыло аҭак ауп ирҭаху, са иахьынӡеилыскаауа. Ҳаргьы ирыдаҳгылогьы ҟазшьак аманы мҩак иқәлозароуп, ус ами? Хымԥада. Хаҭала урҭ ҳаракаӡам, ҳара иаҳҳәо мацаралагьы амҩа шымцо усгьы иаҳдыруп. Сара исҭаху, нхаҩык, Аԥсны инхо, уаҩҵас аԥсуаа иахьа ҳрацәажәоит, ари ашәҟәы иаԥхьо, агазеҭ иаԥхьо, аинтернет аҿы итәоу, иҟоу есымшагьы иаҳәоит. Аха ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуаа зегьы уи иаԥхьо иҟаӡам. Ашәарҭара ыҟоуп, ашәарҭара ыҟоуп, ашәарҭара ыҟоуп, арахь ӡбышьас иҟоу, мҩас ҳазқәуи, иарбан шәарҭароу? Аӡәы иҳәа ҳмаҳаӡацт иахьа. Иарбан иӡбтәу, иарбан иҳаӡбхьоу, иарбан мҩоу ҳазлоу? Абри есымша арҭ арахь иҟоу аурыс бзиа идырбо, анахь инаскьаны иҟоу аурыс иаӷьны абас еиԥш иҟоу хықәкы хадас иҳамазар, ишәҳәа. Иагьа шәҳәаргьы, ҳара арахь ҳаҟоуп, иагьа рҳәаргьы, арахь иҟоуп ҳәа. Абас еиԥш агәаанагарақәа ицәырнагоит иумҳәашагьы, иумыӡбашагьы унарҟаҵоит, са сахьахәаԥшуа. Сара сгәаанагара сымоуп, аԥсуаа зегь ҳаидгыланы абри аус аҿы мҩак ишықәлоу. Аха аурысгьы ҳа ҳԥишәозар акәхап, сара исҳәо, ҳара иаҳҳәо, шәахымԥан, иҳәоит иара, хымԥада, ус ами? Аха ҳара иаҳҳәогьы, уи дахаҵгыло, ус ҳхаҵкы акы ишәозар, ариаҟара пату ақәымҵакәагьы иаауамызт ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟнынтәи иахьа иҳамоу ауадаҩрақәа аӷьараҳәа убжьы нымга, ҳаилаҵаны инаскьаны иҳахәаԥшуароуп изчаԥо абарҭ ҳәа сгәы иаанагоит. Хьӡы змам, жәла змам, ихымтәааз ҳзымдыруа есымша аурысцәа иаҳзаарышьҭит ҳәа иҳадыргыло, иагьа хҳәаа азур ҟалоит. Убри аҟнынтәи агәынамӡарақәа зегьы акака инаскьаны рҭыԥқәа рҿы инеиразы, дҩагыланы иахьынтәааз, ишааз, иаҳгәеиҭо, иаҳусу, ҳазҿу, ҳахьааихьоу ҳанумаҳо, ицәырнаго даара ирацәоуп. Иахьа ара уаа ҳаргәаԥхоит, еилаҳҵаӡом, ашәарҭара ҟаҳамҵап ҳәа иаҳҳәо ашәарҭара ҳамнахӡом. Иара ӡбатәхоит, ихкылнаго ҳаздырӡом. Сара сахьаԥхьоз ала, аҩныҵҟатәи аусқәа аиқәшаҳаҭраҿы ҳара иаҳӡбоз зегьы аԥсуа иоума, аҵыхәтәан, акәаԥ зыргыло, иҟаҳҵоз зегьы дара ҳразҵаауан. Азҵаарақәа рацәаны иҟоуп. Аԥсуа иара иус иара дахаанханы, анҭгьы ргәы камыжькәа, ҳаргьы ҳус ҟаҳҵо, аԥсуа иажәа аҵыхәтәан игоу, ҳара ҳашмаҷу ала, ҳашуадаҩугьы злаҳамам ала, аурыс ибжьаҿы ҳаанхо. Абри азҵаара аԥсуаа рзыҳәан Алмас, абри иаҳзыҳәан иашаны уҳәеит, сықәшаҳаҭуп. Аха Урыстәылантәи вариантк аауазар, ҳара ҳвариант лацҵаны иҳаларҵар, арҭ ас рҭахуп, аха ҳарҭқәа абас ауп ишхәыцуа ҳәа, нас уеивнагаӡом, уи акы, ҩба, ус изыҟамлазаргьы, апрезидент уи арҭ акы аарҭит, аха игәаанагара абас ауп ҳәа ма иацзарауеи лара? Иааган ахала ианурылалыжьлак, нас ацәажәарақәа рацәаны ицәырнагоит. Нас ара убыс иалҵуашәа амца ахараангьы убри закә гәанамӡарақәа ҟалеит, ари еснагь абри закә ҳаларыжьуеит, нас арҭ ҳара ашхырцәаӷь реиԥш ҳаилалоит, нас иара ус апрезидент ус иҳәозшәа уахь, сара иаҵазҩыр сҭахуп, аха абра амцахара ҳәа шьоукы ыҟоуп, абанҭ ируӡом ҳәа. Мамоу, баба, ҳара скорый помощьӡам, ҳара ҳшәыдгылацәоуп, еи, ҳара ҳшәыдгылацәоуп, апрезидент аԥхьагь иаҳҳәеит, ани договор ду инапы аҵаҩаанӡа, иацгьы иаҳҳәеит. Ҳшәыдгылацәоуп ари азҵаара аныха, есқьынгьы ҳара провокациа ҳзуны, ҳарҳәон, ҳҿацәа хыхны, мамоу, ус ҟашәымҵалан, изыхәҭоуроуп изыҳәо, шәара шәашәлоуп азоуп изысҳәо, шәара зысҳәо, аха ишахәҭоу еиԥш, иаашәҭии, ажәлар ирылашәҵа, авариант анапаҵаҩрахь инашьҭу. Или аҩбагьы нашәышьҭ, нас ҳара ахәшьара ҳаиҳамҭоура, ҳаҳтәқәа бзиара рҭахызар, абарҭ аӡәы акы иҭахызаргьы. Или апрезидент игәаанагара лацҵаны. Мамзар. Виачеслав, абра дысаҭамыз, даҽазнык шәеиҭасыгьежьуеит, усҟан абри ҳанеилатәаз. Саҭамыз, уара, авариантқәа, аилатәара анаҟа, аиа, авариантқәа убри аҟара цәыӡуеит, абри афокусник имаӷра акартақәа шааиҭаху ҭигоит еиԥш, есҽны авариантқәа цәырҵуеит, уара. Зачем? Адепутат. Уахь, шәахь, акы, исҳәарц исҭаху, амцахарахь аӡәгьы ари авариант нимышьҭит. Ари еиҭагьы исҳәоит, ари авариант ахьааиз апарламент аҟны. Апарламент аҟны аус зуа аҷкәынцәа шәышәҟәны инаргазар, ишааз, изцаз, иарбан варианту шәарҳәар акәын. Егьыс, официал хасабала, апартиа Амцахара ахьӡала ианынарышьҭлакгьы, агәаанагарагьы шәарҳәозар акәхап. Агәаанагарагьы шәарҳәа. Егьыс уара ухала акы убазар, уи са исзеилкаам. Уажә шәныҳәа иҟашәҵо иаҵанакуа са исзеилкааӡом. Аиҳараӡакгьы. Уара аӡәгьы, ҳара, еиҭагьы шәасҳәоит, уи сгәы аӡәгьы игәаанагара, аԥсуаа раҟарагьы иҟәышу аӡәгьы дыҟаӡам, аиашагьы амцгьы ахьыҟоу ирдыруеит, иҷыгәӡаҵәҟьа. Аиашагьы ахьыҟоу рдыруеит, амцгьы ахьыҟоу рдыруеит. Аслан Алексеи-иԥа, шәгәаанагара шәҳәеит, уи аганахьала, ари шәызлацәажәо азҵаара аганахьала шәгәаанагарақәа еилкаауп, саҭашәымҵаны азҵаарақәа рацәаны иаанхеит, ҳазламцәажәаз, ишәҭахыз зегь шышәзымҳәогьы збоит, аха ари аҵыхәтәантәи ефирӡам, насгьы ҳаиқәшәоит, насгьы гәаартыла ҳаицәажәоит. Убри азыҳәан уажәы ихсыркәшар сҭахуп, амала азҵаарақәа, ихадоу азҵаарақәа рҟны ара нас ателехәаԥшцәагьы ирбеит, шәаргьы ижәбоит, акырӡа шәгәаанагарақәа шеиқәшәазгьы, иахьеиқәымшәогьы ыҟоуп, хымԥада, уигьы нас, уигьы шәа ишәҳәан еиԥш. Амала, Асҭанда, шәзеиҿкаауазар, иара аиқәшаҳаҭра уажәшьҭа ианеиқәшәахалак, убысҟан ҳалацәажәара ауеит, уара, убысҟан ауп уаҩ даналацәажәаша. Уажәы ауҳәан-сҳәанқәа ҳархьанҳаланы иҳаршошәа ус иалҵуеит. Иахьа ара ихадоу ажәлар ираҳҳәаз ҳәа сгәы иаанаго абни ацентр аартра, аурыс ган иҳаднагало, ауаажәлар рҟны агәынамӡара цәырызгаз, ирҳәеит адепутатцәа, ҿыӷәӷәала ирҳәеит, иаартны уи уҩыза авариант шҳадаҳкылаӡом ҳәа. Аригьы усзар акәхап, саҭашәымҵан, ҳаиҿцәажәара хыркәшо еиҭахгьы аидгылара атема сазааҭгылар сҭахуп, зегьы ишәгәаласыршәар сҭахуп, еицырдыруа ажәытәӡатәи аҳәамҭа: аб даныԥсуаз иԥацәа ааизганы, лабак-лабак диркит, иԥышәҵәа ҳәа реиҳәеит, аԥацәагьы уадаҩрада алабақәа ԥырҵәеит, нас иааидҿаҳәаланы ириҭеит. Иҟалаз зегьы ижәдыруеит, аидҿаҳәала рызԥымҵәаӡеит. Исҳәарц исҭаху еилышәкааит, ҳасасцәа, иҭабуп еиҭахгьы аамҭа ԥшааны ҳастудиа шәахьаҭааз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟан ишиашоу ицо адырраҭара «Агәҭыха». Ҳара ҳҽазаҳшәеит ҳажәлар рзы иактуалтәу азҵаарақәа рылацәажәара. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Абзиараз. Ҳалҩа ашоура ҳагеит, аба.